Hello everyone, እንዴት ናችሁ? በዚህ ቪዲዮ ደግሞ የምናየው ባዮሎጂ የ2014 ኢንትራንስ ኤግዛም ይሆናል ማለት ነው። እና እንጀምር። አንደኛ bacterial cell wall is unique due to its chemical composition, freely permeability, selective permeability, mechanical support. እና መልሳችን እዚሁ አለ። መልስና ኤክስፕላኔሽን ባክቴሪያል ሴል ዎል ዩኒክ የሆነበት ምክንያት በኬሚካል ኮምፖዚሽኑ ነው። ምክንያቱም በውስጡ ፔፕቲዶግላይካን የሚባል ኮምፕሌክስ ሞለኪውል ስለሚይዝ ማለት ነው። እና እዚህ ኤክስፕላኔሽኑ ላይ እንደምታዩት the cell wall is made up of complex molecule called ፔፕቲዶግላይካን እና ፔፕቲዶግላይካን የሚባል ሞለኪውል በውስጡ አለ። ይሄ ደግሞ which is not found in any other type of cells በሌላ ታይፕ ኦፍ ሴሎች ውስጥ የሌለ አይነት ሞለኪውል ነው። ፔፕቲዶግላይካን የሚባለው በባክቴሪያል ሴል ውስጥ ብቻ የሚገኝ ሞለኪውል ነው። ፔፕቲዶግላይካን is a measure of sugars and amino acids that gives the cell wall its strength and rigidity ከሹገር እና ከአሚኖ አሲድ ነው የተሰራው ፔፕቲዶግላይካን የሚባል ሞለኪውል እና እሱ ደግሞ ስትሬንግዝ እና ሪጂዲቲ እንዲኖረው አድርጎታል ማለት ነው። እና በፊገር መልክ ማየት ትችላላችሁ። ግራም ፖዚቲቭ እና ግራም ኔጌቲቭ ባክቴሪያል ሴል ዎል እዚህ ላይ እናያለን። እና ፔፕቲዶግላይካን አለ እዚህ ጋር እንደምታዩት በግራም ፖዚቲቭ እና በግራም ኔጌቲቭ በሁለቱም ውስጥ ፔፕቲዶግላይካን ሞለኪውል አለ። ዲፍረንሱ ምንድነው? በግራም ፖዚቲቭ ላይ ቲከር ነው፣ ቲክነሱ ነው ዲፍረንሱ። በግራም ፖዚቲቭ ላይ ትንሽ ቲከር ነው ከግራም ኔጌቲቭ ይልቅ። ግራም ኔጌቲቭ ላይም አለ ግን ጀስት አነስ ይላል በሳይዝ ማለት ነው። ግን በሁለቱም ውስጥ ኤግዚስት ያደርጋል። ስለዚህ ይሄ ሁሉ ኢንክሉድድ የሚሆነው ምን ውስጥ ነው? ኬሚካል ኮምፖዚሽን ኦፍ ባክቴሪያ ውስጥ ነው ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን ኬሚካል ኮምፖዚሽን ይሆናል። ሁለት which genus of bacteria oxidize hydrogen sulfide to sulfate and make sulfate ions available to be taken by plants roots from the soil? A. Klebsiella, B. Disulfovibro, C. Azotobacter, D. Theobacillus. እና ሃይድሮጅን ሰልፋይድን ወደ ሰልፌት ኦክሳዳይዝ የሚያደርግልን የባክቴሪያ ስም ቲዮባሲለስ ወይም ዲ ላይ የመጨረሻው ኦፕሽን ነው። እና ሌሎችን ማየት ትችላላችሁ ምን እንደሚያደርጉ ሌሎች ባክቴሪያዎች። ክለብሲላ የሚባለው ባክቴሪያ ሮድ ሼፕድ ግራም ኔጌቲቭ ባክቴሪያ ነው። that are commonly found in soil and water. They are capable of fixing nitrogen, which means they can convert atmospheric nitrogen into ammonia. ይሄ ነው ስራቸው የክለብሲላ ባክቴሪያዎች። ናይትሮጅን ፊክሴሽን ላይ ነው የሚሰሩት። that means አትሞስፌሪክ ናይትሮጅንን ወደ አሞኒያ። ይሄ ደግሞ ለፕላንት ግራውዝ የሚጠቅም ነው ማለት ነው። ሶ ክለብሲላ ባክቴሪያ are important for agriculture. ሁለተኛው ደግሞ ዲሰልፎቫይብሮ ባክቴሪያ የሚባለው ነው። እነዚህ ደግሞ ኦልሶ ሮድ ሼፕድ ናቸው እና ግራም ኔጌቲቭ ባክቴሪያዎች ናቸው። that are commonly found in anaerobic environments such as swamps and marshes የሆነ ረግረጋማ ቦታ ላይ የሚገኙ አይነት ባክቴሪያዎች ናቸው። they are capable of reducing sulfate to hydrogen sulfide. እነዚህ ምንድነው የሚያደርጉት? ሰልፌትን ወደ ሃይድሮጅን ሰልፋይድ ሪዲዩስ ነው የሚያደርጉት። የቀደሙ ቲዮባሲለስ የሚባለው ምንድነው የሚያደርገው? ሃይድሮጅን ሰልፋይድን ወደ ሰልፌት ኦክሳዳይዝ ነው የሚያደርገው። ይሄ ደግሞ ሰልፌትን ወደ ሃይድሮጅን ኦክሳይድ sulfide reduce ያደርጋል ማለት ነው። This process is called sulfate reduction and it is important step in the
በሰልፈር ሳይክል። አዞቶባክተር ባክቴሪያ የምንላቸው ደግሞ አር ሮድ ሼፕድ gram negative bacteria that are commonly found in the soil. They are capable of fixing nitrogen, which means they can convert atmospheric nitrogen into ammonia, not the same as Klebsiella bacteria ጋር ተመሳሳይ ነው። ቲዮባሲለስ ባክቴሪያ የሚባሉ ደግሞ are road shaped gram negative bacteria that are commonly found in acidic environments such as mine tailings and industrial waste sites. They are capable of oxidizing sulfur compounds such as hydrogen sulfide and thiosulfate. Just hydrogen sulfide ነው ቀደም የጠየቀን። ስለዚህ ይሰራልናል ማለት ነው። ሃይድሮጅን ሰልፋይድን እና ቲዮሰልፌቶችን ኦክሳዳይዝ ያደርጉልናል ማለት ወደ ሰልፌት። This process is called sulfur oxidation and it's important step in sulfur life cycle, cycle. Which one of the following disease is caused by food poisoning bacteria? A. Candidiasis. B. Salmonellosis. C. TB. D. Pneumonia. እና በፉድ ፖይዘኒንግ ምክንያት የሚፈጠረው ዲዚዝ ምንድነው? ቲቢ ወይም ሳልሞኔሎሲስ ወይም ቢ ላይ ያለው መልስ ነው። እና ኤክስፕላኔሽኑ ሳልሞኔሎሲስ ኢዝ አን ኢንፌክሽየስ ኢልነስ ኬውዝድ ባይ ዘ ባክቴሪያ ሳልሞኔላ። ሳልሞኔላ በሚባል ባክቴሪያ የሚመጣ በሽታ ነው ሳልሞኔሎሲስ የሚባለው ዲዚዝ ማለት ወይም ኢልነስ። When you eat contaminated food, you can contract salmonella. Salmonella may infect your intestine, causing diarrhea, fever, and stomach cramps. The other options are incorrect. ሌሎቹ ኢንኮሬክት የሆኑት በምን ምክንያት ነው? ካንዲዲያስ የሚባለው የይስት ኢንፌክሽን ነው፣ የባክቴሪያ አይደለም። ቲቢ የምንለው ደግሞ ኢዝ ሪስፓራቶሪ ዲዚዝ ኬውስድ ባይ ባክቴሪያ ማይክሮባክቴሪየም ቲቢ። ይሄ ደግሞ ምንድነው? የሪስፓራቶሪ ዲዚዝ ነው፣ ሳምባ አካባቢ ላይ የሚፈጠር አይነት በሽታ ነው እንጂ በኢንፌክሽየስ ምግብ ምክንያት የሚመጣ በፖይዝን ምግብ ምክንያት የሚመጣ አይደለም። በፉድ ፖይዝኒንግ ምክንያት የሚመጣ በሽታ አይደለም። ኒሞኒያ የሚባለው ደግሞ ካን ቢ ኮዝድ ባይ ቫራይቲ ኦፍ ባክቴሪያ ቫይረስስ ወይም ፈንጋይ፣ በእነዚህ ሊከሰት ይችላል ኒሞኒያ የሚባለው በሽታ። 4 which one of the following is correct concerning the reproductive cycles of viruses? A. Both lytic and lysogenic life cycles release new viruses without the genetic alteration of the host cell. B. In lysogenic life cycle, the DNA of the virus integrates with the host cell's DNA. See, both lytic and lysogenic life cycle undergoes the same life cycle but ending with different results. D. In lytic life cycle, viruses are released without killing the host cell. እና ትክክለኛው መልስ የትኛው ይሆናል ከነዚህ አራቱ? ቢ ላይ ያለው ወይም in lysogenic life cycle the DNA of the virus integrate with the host cell of the DNA የሚለው ትክክለኛ መልስ ነው። Explanation: the correct answer is lysogenic. Viruses can reproduce in two main ways. እነሱ ምንድን ናቸው? ላይቲክ ሳይክል እና ላይሶጀኒክ ሳይክል የሚባሉ ሁለት ቫይረሶች ሪፕሮዲውስ የሚያደርጉበት መንገዶች አሉ። In lytic cycle, the virus enters the host cell and takes over its machinery to produce new viruses. The new virus then bursts out of the cell, killing it in the process. በላይቲክ ላይ ቫይረሶቹ ምንድን ነው የሚያደርጉት? ከገቡ በኋላ ሆስት ሴል የሆነው ሴል ውስጥ ከገቡ በኋላ እዛ ውስጥ ሪፕሮዲውስ ይሆናሉ፣ ራሳቸውን ጀስት ያባዛሉ ማለት ነው። ከዛ በኋላ ራሳቸውን
ካባዙ በኋላ ሆስት ሴሉን በመጠቀም ራሳቸውን ካባዙ በኋላ ያን ሆስት ሴል እንትን አድርገው ይወጣሉ፣ ቀደው ምናምን ይወጣሉ ማለት ነው። the new virus then bursts out of the cell killing it in the process እና እዚህ ጋር እንደምታዩት ላይቲክ ሳይክል አለ ፊገሩ ላይ። ቀድሞ ሴሉ ይገባል። ይሄ አረንጓዴው ሴሉ ነው፣ ይሄኛው ሴሉ ነው፣ አይ ሚን ቫይረሱ ነው አረንጓዴው። ከዛ ሰርክሉ ሴሉ ነው፣ ሴሉ ውስጥ ይገባል። ከዛ በኋላ ራሱን ማባዛት ይጀምራል። እንደምታዩት ራሱን ያባዛል ሴሉ ውስጥ። ከዛ በኋላ ብረስት አውት ያደርጋል ማለት ነው። መጨረሻ ላይ በጣም ከበዛ በኋላ ሴሉን ቀዶት ይወጣል ማለት ነው። ዛት ሚንስ ገሎት ይወጣል። In lysogenic cycle, the virus integrates its DNA into the host cell's DNA. The viral DNA then replicates along with the host cell's DNA, and new virus are produced when the cell divides. እና እዚህ ጋር እንደምታዩት ላይሶጀኒክ ሳይክል ላይ ቫይረሱ ከገባ በኋላ ምንድን ነው ያደርገው? አረንጓዴው ይታያቸዋል ብዬ አስባለሁ። የራሱን ዲኤንኤ ኢንተግሬት ያደርጋል ከሆስት ሴል ዲኤንኤ ጋር ማለት ነው። ከዛ በኋላ ሴሎች ዲቫይድ የሚያደርጉበት ፕሮሰስ አለ፣ ማይቶሲስ ምናምን የሚባሉት ፕሮሰሶች ማለት ነው። በእነሱ ሴል ዲቫይድ ሲሆን ምንድን ነው ከዛ እዚህ ጋር እንደምታዩት ሁለት ሴል ይሆናል። ያኔ ቫይረሱን ጀስት ራሱን ዱፕሊኬት ያደርጋል ማለት ነው። እንደምታዩት እዚህ ጋር በሁለቱም ውስጥ ቫይረሱ አለ። ከዛ በኋላ ጀስት እዚህ ጋር እንደምታዩት በዚህኛው ፕሮሰስ ራሱን ካባዛው በኋላ ጀስት ራሱን ችሎ ይወጣል በዚህኛው ስቴጅ ማለት ነው። ከዛ ወዴት ነው የሚሄደው? ወደ ላይቲክ ስቴጅ ላይ ሆኖ ጀስት ራሱን ዱፕሊኬት የሚያደርግበት ስቴጅ ላይ ይሄዳል። ግን ላይሶጀኒክ ሳይክል ላይ ብረስት አውት አያደርግም፣ ሴሉን ገሎ አይወጣም ማለት ነው። ወደ ላይቲክ ስቴጅ ላይ ከሄደ ነው። ከዛ ምንድን ነው የሚሆነው? እዚህ ጋር እንደምታዩት ራሱን ያባዛል። ከዛ በኋላ ብረስት አውት ያደርጋል። ግን ላይሶጀኒክ ስቴት ላይ ሳይክል ላይ ሜን ቲንግ ቫይረሱ የሚያደርገው ጀስት ዲኤንኤውን ከሆስት ሴል ዲኤንኤው ጋር ኢንተግሬት ያደርጋል። እዚህ ጋር የምናየው ባክቴሪያ ውስጥ ቫይረስ ገብቶ ጀስት የባክቴሪያን ሴል እንትን ሲያደርገው ኪል ሲያደርገው እና ደግሞ ኢንተግሬት ሲያደርግ ዲኤንኤውን ከባክቴሪያው ሴል ጋር ኢንተግሬት ሲያደርግ ነው ማለት ነው። አምስት unlike free living cells, viruses are completely A. pathogenic to a living cell, B. mutual to a living cell, C. parasitic to a living cell, D. harmful to a living cell. እና ከሌሎች ሴሎች አንጻር ቫይረስ ምንድነው? ፓራሲቲክ ቱ ሊቪንግ ሴል አይደለም። በሌላ ሊቪንግ ሴል ውስጥ ጀስት ዲፔንድ ሆኖ ነው የሚኖረው። እና the answer is parasitic to a living cell. Viruses are obligated intracellular parasites, which means that they can only replicate inside a living host cell. ሊቪንግ ሆስት ሴል ላይ ነው ሪፕሊኬት ማድረግ የሚችሉት፣ በራሳቸው ማድረግ አይችሉም። ሶ they are not free living organisms and cannot survive outside of the host cell. Once a virus enters a host cell, it takes over the cell's machinery and uses it to produce new viruses. ቀደም እንዳየነው ምንድነው የሚያደርጉት? ጀስት ሆስት ሴሉን እንደ ማሽነሪ ወይም ደግሞ በራሳቸውን ሪፕሊኬት እንደሚያደርጉበት ቦታ አድርገው ይጠቀሙና ራሳቸውን ያባዛሉ። ከዛ this process is called viral replication ነው የሚባለው ያ ፕሮሰስ። the new virus then bursts out of the host cell, killing it in the process. Viruses can infect a wide variety of cells
a wide variety of cells including bacteria, plant and animals ባክቴሪያዎችን ፕላንቶችን እና አኒማሎችን አፌክት ሊያደርጉ ይችላሉ ወይም ኢንፌክት ሊያደርጉ ይችላሉ ቫይረሶች ማለት ነው። They are responsible for a wide range of diseases including the common cold, influenza and AIDS. So just why are vaccines important? Because they help to trigger the immune system, B, kill pathogens, C, prevent functional diseases, D, heal wounds. Now, ለምንድን ነው ቫክሲን ወይም ደግሞ ክትባት ኢምፖርታንት የሆነው? ምክንያቱም ትሪገር the immune system ኢሚዩን ሲስተማችንን ትሪገር ስለሚያደርግ እንዲነቃቁ ስለሚያደርግ ቫክሲን ኢምፖርታንት የሆነበት ምክንያት ማለት ነው። እና እዚህ ጋር እንደምታዩት when a person gets vaccinated, a weakened or inactive form of a virus or bacteria is injected into their body. እና ቫክሲን ወይም ደግሞ ክትባት ሲሰጥ ሜን የሚደረገው ምንድነው? ዋናው የሚደረገው ነገር ኢንአክቲቭ የሆኑ ባክቴሪያዎችን ወይም ቫይረሶችን ነው ኢንጀክት የሚያደርጉት ሰውነታችሁ ውስጥ ኢንአክቲቭ የሆኑትም ማለት ነው። ዛት ሚንስ መስራት የማይችሉትን ኦር አፌክት ማድረግ የማይችሉትን አይነት ቫይረስ ወይም ባክቴሪያ ሰውነታችን ውስጥ ኢንጀክት ያደርጋሉ እና ያ ደግሞ ምንድነው የሚፈጥረው? አንቲቦዲዎችን ይፈጥርልናል። ሰውነታችን ጀስት ኢንአክቲቭ ቫይረስ እንደገባ ያውቅም ቫይረስ እንደገባ ነው የሚያውቀው እና ያኔ ጀስት አንቲቦዲዎችን ፕሮዲውስ ማመንጨት ይጀምራል። ቫይረስ አገኘው ብሎ ማለት ነው። ጀስት ፋይት ኦፍ ያደርጋል ማለት ነው። ስለዚህ ያ ደግሞ ምን አደረገ ነው የምንለው? ኢሚዩን ሲስተማችንን ትሪገር አደረገ እና ያ ደግሞ ወደፊት ምናልባት ሪል ቫይረስ የሚያጠቃን ከሆነ ጀስት ኢሚዩን ሲስተማችን ሪኮግናይዝ ያደርገዋል። ኢንአክቲቭ ሴሎችን ፋይት ኦፍ ለማድረግ የተጠቀመው ሜተድ አሁን ይጠቀመዋል ማለት ነው። ሪል ቫይረሶችን ፋይት ለማድረግ ማለት ነው። 7. Assume you wanted to demonstrate the compatibility of blood groups. You took 4 test tubes labeled O, A, B and AB based on the blood group that each test tube contains. Then you added unknown blood sample into to catch tube and no agglutination was observed in each test tube. From this you can conclude that the unknown blood sample was A, O blood group, B, O blood group, O, C, O blood group, A, D, O blood group, AB. That means on by AB, on by O, on by AB, on by AB. I guess እንደዛ ነው። ጀስት ኦን አንስታችሁ ቀላቅላችሁት ከምን ጋር? ከቢ ጋር፣ ከኦ ጋር፣ ከኤ ጋር እና ከኤቢ ጋር ቀላቅላችሁት እንደማለት ይመስለኛል። እና መልሳችን የሚሆነው ቢ ላይ ያለው ነው። ይሄኛው ነው። እሺ እንየው። In this case, no agglutination was observed in any of the test tubes when the unknown blood sample was added. This means that the unknown blood sample does not contain any antigens that can react with antibodies in the A, B or AB blood groups. እዚህ ጋር በግራፉ እንደምናየው ሞር ክሊር ይሆናል። እኛውን ስናይ ግሩፕ ኤ አለ፣ ብለድ ግሩፕ ኤ፣ ብለድ ግሩፕ ቢ፣ ኤቢ እና ኦ አለን። ከዛ ብለድ ሬድ ብለድ ሴል ታይፖችም አሉት። እንደምታዩት ኤ አለ፣ ቢ፣ ኤቢ፣ ኦ አለን እና ምንድነው አሁን ግሩፕ ብለድ ግሩፕ ኤ በውስጡ ምንድነው የሚይዘው? አንቲቦዲ ቢን ይይዛል። ፕላስ ደግሞ አንቲጂን ኤን በውስጡ ይይዝልናል። ብለድ ግሩፕ ኤ የምንለው ማለት ነው። ቢ ደግሞ አንቲቦዲ ኤን ይይዛል።
ቢ አንቲጅንን ይዛል። ኤቢ ደግሞ አንቲቦዲዎች የሉትም። ኤ እና ቢ አንቲጅኖች አሉት። ኦ ደግሞ አንቲቦዲ ኤ እና አንቲቦዲ ቢ ያለው ግን አንቲጅኖች የሉትም ማለት ነው። ስለዚህ አግሉቲኔሽን ምን ሲሆን ነው የሚፈጠረው? አግሉቲኔሽን የሚፈጠረው ምን ሲሆን ነው? አንቲቦዲዎች ከአንቲጅን ጋር ባይንድ ሲያደርጉ። ለምሳሌ እዚህ ጋር እንደምታዩት አንቲቦዲ ኤ እና አንቲጅን ኤ ባይንድ ማድረግ ይችላሉ። ምክንያቱም ግራፉ ላይ ፊገሩ ላይ እንደምታዩት ጀስት ኮርነሩ ላይ ባይንድ እንደሚያደርግ አይነት እንትን አላቸው። አንቲቦዲ ኤዎች ከምን ጋር ነው? ከሰርክል ጋር ነው አይደለ? ባይንድ የሚያደርጉት እነዚህ ጫፎቹ። ስለዚህ ሰርክል አንቲጅን ኤ ነው። ስለዚህ አንቲቦዲ ኤ ከአንቲጅን ኤ ጋር ባይንድ ያደርጋል። ያኔ አግሉቲኔሽን ይፈጠራል ማለት ነው። ስለዚህ እንደዛ አይነት ኬስ ካስወገድን ጀስት አግሉቲኔሽን አይፈጠርም። እኛ አሁን ደግሞ የምንፈልገው እንደዛ አይነት ነው። አግሉቲኔሽን ኖ አግሉቲኔሽን ስለሚል ማለት ነው ጥያቄው ላይ። ስለዚህ ምርጫው ላይ ምንድነው? ኦ ብለድ ግሩፕን ከኤ ጋር፣ ኦ ብለድ ግሩፕን ከቢ ጋር ቀላቀለ፣ ኦ ብለድ ግሩፕን ከኤቢ ጋር ቀላቀለ፣ ኦ ብለድ ግሩፕን ከራሱ ጋር ቀላቀለ ማለት ነው። ያኔ አግሉቲኔሽን የማይፈጠረው በየትኛው ሲቹዌሽን ነው? እሺ ከኤ ጋር ቀላቅለን እንየው። ከኤ ጋር ስንቀላቅል አንቲቦዲ ቢ ያለው ብለድ ግሩፕ ኤ ፕላስ ደግሞ ኤ አንቲጅን አለው። እዚህ ጋር ደግሞ በኦ ብለድ ግሩፕ ስታዩ አንቲቦዲ ኤ እና አንቲጅን ቢ አለው አይደለ? ስለዚህ አንቲቦዲ ኤ እና አንቲቦዲ ቢ አለው። ስለዚህ ከኤ አንቲጅን ጋር ይሄንን ስቀላቀሉ ይሄኛው ባይንድ ያደርጋል አይደለ? አንቲቦዲ ኤ ከአንቲጅን ኤ ጋር ባይንድ ያደርጋል። ስለዚህ አግሉቲኔሽን ይፈጠራል። ከቢ ጋር ስንቀላቅል ደግሞ ቢ ላይ እንደምታዩት እዚህ ጋር ቢ አንቲጅን አለው። ኦ ላይ ደግሞ አንቲቦዲ ቢ አለው፣ ባይንድ ያደርጋል። ጀስት ፊገሩን እንደምታዩት ጫፉ ላይ ያለው ቅርጽ ከዚህኛው ጋር ባይንድ የሚያደርግ አይነት ነው። አረንጓዴው ከአረንጓዴ ጋር ባይንድ ያደርጋል፣ ቀዩ ከቀዩ ጋር ባይንድ ያደርጋል እና ስለዚህ ባይንድ ያደርጋል። ኦን ኤቢ ላይ ጀስት መቀላቀሉ ከሆነ ባይንድ ያደርጋል። ዛት ሚንስ አግሉቲኔሽን ይፈጠራል ማለት ነው። ኦን ኤቢ ላይ ስቀላቀሉ ደግሞ እንደምታዩት ሁለቱም ባይንድ ያደርጋሉ። ይሄኛው ከዚህ ጋር፣ ይሄኛው ደግሞ ከዚህኛው ጋር ባይንድ ያደርጋሉ። ስለዚህ ይፈጠራል ማለት አግሉቲኔሽን ይፈጠራል። ኦን ኦ ላይ ስቀላቅሉት ደግሞ አግሉቲኔሽን አይፈጠርም እዚህ ጋር። ምክንያቱም ኦን ኦ ላይ ስቀላቅሉ አንቲቦዲ ኤ አንቲቦዲ ቢ፣ ያኛውም ተመሳሳይ አንቲቦዲ ኤ እና አንቲቦዲ ቢ ነው የሚይዘው። ስለዚህ ምንም አይነት አግሉቲኔሽን አይፈጠርም። ለዛ ነው ኦ ብለድ ግሩፕን ኦ ላይ ስንቀላቅል አግሉቲኔሽን አይፈጠርም የሚል መልስ ያገኘ ነው ማለት ነው። which one of the following ስምንተኛ which one of the following disease the likelihood of contraction HIV እዚህ ጋር መልሳችን ቢ ነው የሚለው እሱ አይደለም፣ ይሄኛው ነው መልሳችን ጎኖሪያ የሚለው ነው። ስለዚህ እንትኖቹን ዴፊኒሽኑ ኤክስፕላኔሽኑን ማንበብ ትችላላችሁ። ዳይሬክት ነው ፖርቻ ያልኩላችሁ። The thing, even though pasteurization is a technique used to heat milk, beer, and other foods, it cannot preserve food unspoiled for years because it A. cannot kill pathogenic microorganisms, B. reduces the nutritional part of the food, C. is conducted in containers that are not properly sealed, D. uses mild temperature that kills most but not all bacteria.
ስለዚህ ትክክለኛው መልስ ፓስቸራላይዜሽን ላይ የሚሆነው ይሄኛው ነው። ምክንያቱም ሁሉንም ባክቴሪያዎች አይገልልም። ፓስቸራላይዜሽን ስንጠቀም ለምሳሌ ሚልክ ላይ ስንጠቀም ለሆነ ያክል ጊዜ ሚልኩን ያቆየዋል፣ ግን ለአመታት አያቆየውም። ያ ምክንያት ምንድነው? ሁሉንም ባክቴሪያዎች አይገልም። ሂትን ነው የምንጠቀመው አክቹዋሊ፣ ግን ሁሉንም ባክቴሪያ አይገልም ፓስቸራላይዜሽን ሜተድ ስንጠቀም ማለት ነው። ይጋ እንደምታዩት ፓስቸራላይዜሽን is a process that gently heats food to kill harmful bacteria without significantly changing its taste or texture. However, it doesn't kill all bacteria. So, pastoralized foods are still susceptible to spoilage. ሊበላሹ ይችላሉ ወደፊት ከቆዩ እና ቴብል ላይ እዚህ ጋር እንደምታዩት ፕሮ እና ኮን አለ ለፓስቸራላይዜሽን። ምንድነው ፕሮስ ስናይ ኪልስ ሞስት ሃርምፉል ባክቴሪያ አብዛኛውን ይገላቸዋል፣ እና ኮንስ ዳዝ ናት ኪል ኦል ባክቴሪያ አብዛኛውን ቢገልም ሁሉንም አይገልልንም። ሌላ ደግሞ ፕሪዘርቭ ዘ ቴስት ኤንድ ቴክስቸር ኦፍ ፉድ ሂት የምናደርግ ቢሆንም ቴክስቸር እና ቴስት ኦፍ ምግብ የምግቡን ቴክስቸር እና ቴስቱን አያጥፋልንም ማለት ነው። እሱ ፕሮ ነው። ኮኑ ስታዩ ካን ሪዲዩስ ሰም ኒውትሪየንትስ ኢን ዘ ፉድ ያው ሂት እያደረግን ስለሆነ ምናልባት አንዳንድ ኒውትሪየንቶች ሊጎሉበት ይችላሉ። ኤክስተንድስ ዘ ሼልፍ ላይፍ ኦፍ ፉድ ያቆይልናል፣ እንዲቆይ ያደርጋል። not as effective as sterilization. Sterilization ያው ኦልሞስት ሁሉንም እንትኖች ነው የሚገለው፣ ባክቴሪያዎች ነው የሚገለው። እንደሱ ፐርፌክት አይደለም ነው የሚለው እና መልሳችን ኤኒዌይስ ዲ ላይ ያለው ነው። 10 which one of the following statement is correct about the binomial nomenclature? A. The genus name is written in full while the species name is abbreviated. B. Both genus and species names are capitalized and italicized when printed. C. The first letter of genus name is capitalized when the species name is written in small letters. D. The genus name is written in English while the species name is written in Latin. እና መልሳችን ሲ ነው። የመጀመሪያው ካፒታላይዝድ ይሆናል የጄነስ ኔሙ እና the first letter of genus name is capitalized while the species name is written in small letters. እዚህ ጋር ኤግዛምፕል ወይም ቴብል አላችሁ ካስፈለገ እነዚህ ትክክለኛ ስማቸው የአኒማሎች ስም ነው። ይሄኛው ደግሞ ሳይንቲፊክ ኔማቸው ነው ማለት ነው። እና ለምሳሌ ካትን ታያላችሁ እዚህ ጋር ሳይንቲፊክ ኔሙ ፌሊስ ካተስ ነው የሚባለው እና አጻጻፉን እንድታዩ ነው የፈለኩት። ካፒታል ነው ይሄ የጄነስ ኔም ነው ከፊት የሚጻፈው። ከዛ ስፔሺስ ኔም ነው። ስድስት አይነት አይ ቲንክ ስድስት ነው ያለው CG4 CPK S GFO ከዛ CPK K ኪንግደም ነው የመጨረሻው። P ፓይለም ነው። C ደግሞ ክላስ፣ O ኦርደር፣ F ፋሚሊ ከዛ G ጂነስ ከዛ ስፔሽስ እያለ ይወርዳል ማለት ነው። እና እንደዚህ ነው የሚጻፉት። ጄነስ እና ስፔሽስ ነው እዚህ ጋር የምታዩት። During gas exchange between the alveoli and blood capillaries, oxygen is absorbed by the blood while carbon dioxide is removed. This opposite direction of gas exchange occurs due to a difference in the concentration gradient of oxygen and carbon dioxide. እና ትክክለኛው መልስ ይሄ ነው። የኮንሰንትሬሽን ግራዲየንት ወይም ዲፍረንስ ካለ
ኮንሰንትሬሽን ግራዲየንት ዲፈረንስ ካለ ኤክስቼንጅ የሚፈጠረው የኦክሲጅን ኤክስቼንጅ የሚፈጠረው። እዚህ ጋር እንደምታዩት ኦክሲጅን ፑር የሆነ እንትን አለን ፐልሞናሪ አርተሪ ላይ ኦክሲጅን ፑር የሆነ ብለድ አለን እና እዚህ ጋር ኤክስቼንጅ ይፈጠራል። ኦክሲጅን ወደ ውስጥ ይገባል፣ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ወደ ላይ ይወጣል እና ከዛ ምንድነው የሚለው ኦክሲጅኔትድ ይሆናል ማለት ነው እንደምታዩት። እና ይሄ የሚፈጠረው ኒውሞሳይት የሚባሉ እዚህ ጋር እንደምታዩት ሰማያዊ ፓርቶች አሉ። እነዚህ ቀዳዳ የሚመስሉ ሰማያዊ ፓርቶች አሉ። በእነሱ ነው ኤክስቼንጁ የሚፈጠረው። ይሄኛውን ማንበብ ትችላላችሁ። እና ይሄኛው አልፎሊ ነው። ይሄ ብለድ ቬዘል ነው። እና ብለድ ቬዘል ውስጥ የካርቦን ዳይኦክሳይድ አማውንት ይበዛ ነበረ እና አልቮሊ ውስጥ ደግሞ የኦክሲጅን አማውንት ይበዛ ነበር። ከዛ ኤክስቼንጅ መፈጠር ይጀምራል ማለት ነው። ምክንያቱም አልቮሊ ሞር ኦክሲጅን ስለያዘ በውስጡ ወደ ብለድ ቬዘሎቹ ይወርዳል። ካርቦን ዳይኦክሳይድ ደግሞ ከብለድ ቬዘሉ ወደ ላይ ይወጣል ማለት ወደ አልቮሊ ሄድና ጀስት ኤክሴል ታደርገዋለህ። 12 አይዴንቲፋይ the correct statement about the effect of exercise on breathing rate. A. The vital capacity of the lung decrease during heavy exercise. The tidal volume of air at rest is greater than the tidal volume of air during exercise. C. Fast and deep breathing are the result of demanding less oxygen. D. Exercise and getting fit makes the lungs efficient. ና ዲ ላይ ያለው ነው። ኤክሰርሳይዝ ባደረጋችሁ ቁጥር ስፖርት መሰሩ ከሆነ ጀስት መስላችሁ ሞር ኦክሲጅን እየፈለገ ይመጣል። ኤክሰርሳይዝ ባደረጋችሁ ቁጥር እና መስላችሁ ሞር ኦክሲጅን በፈለገ ሰዓት ዲፕ ብሬዝ ትወስዳለህ ማለት ነው። ቴክ ዲፐር ብሬዝ ያኔ ደግሞ ዲስ አሎውስ ዩር ላንግ to take in more oxygen and exhale more carbon dioxide. እና ደግሞ ሁለተኛው as you get fitter ማለት more አሪፍ ፊዚካል ኮንዲሽን ላይ እየመጣ በመጣ ቁጥር your lungs become more efficient at taking in oxygen and expelling carbon dioxide. This means that you will not have to breathe as heavily when you exercise. Exercise ባረክሳ ቶሎ መተንፈስ አይጠበቅብህም። ቦዲ ፊት እያደረገ በመጣ ቁጥር አሪፍ ፊዚካል ኮንዲሽን ውስጥ እየመጣ በመጣ ቁጥር ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን ዲ ላይ ያለው ነው። 13 The following is a list of functions of the components of blood. And transport of oxygen, blood fight against disease, source chaos, blood clotting. Which one of the following is a correct order of blood components responsible for the above functions respectively? White blood cells, platelets, red blood cells. Na order on ተመልከቱት ምርጫው ላይ ያለው ጥያቄው ላይ ምንድነው ያለው? አንደኛ ትራንስፖርት ኦፍ ኦክሲጅን ነው። ለዚህ ፕሮሰስ ሪስፖንሲብል የሆነው ማን ነው? ሬድ ብለድ ሴል ነው አይደለ? ኦክሲጅንን በቦዲያችን ውስጥ ተሸክሞ የሚያዟዙሩልን ሬድ ብለድ ሴል ነው። እና ፋይት አገንስት ዲዚዝ የሚያደርገው ደግሞ ዋይት ብለድ ሴል ነው። እና ብለድ ክሎቲንግ ኬውዝ የሚያደርገው ደግሞ ወይም ከሰውነታችን ደም እንዳይወጣ ብለድ ክሎቲንግ የሚያደርገው ማን ነው? ፕላትሌቶች ናቸው ማለት ነው። እና እዚህ ጋር እንደምታዩት ሬድ ብለድ ሴልስ are responsible for transporting oxygen from the lungs to the rest of the body. ከሳምባችን ወደ ሌላ ፓርት ኦፍ ሰውነታችን ኦክሲጅንን የሚያመላልሱልን ሬድ ብለድ ሴሎች ናቸው። ዋይት ብለድ ሴልስ are responsible for fighting against disease. በሽታን
የሚከል ወይም ፋይት የሚያደርጉ ሴሎች ደግሞ ዋይት ብለድ ሴል ይባላሉ። ፕላትሌቶች ደግሞ ብለድ ክሎቲንግ ላይ ነው የሚሰሩት። ስለዚህ ኦርደሩ ሲ ላይ ያለው ነው ትክክለኛ ኦርደር። 14 What is the causes of the backflow of blood into the atria from the ventricles? It could be damage of A. aorta, B. pulmonary artery, C. pulmonary vein, D. valves. ስለዚህ መልሳችን ዲ ላይ ያለው ነው። ምክንያቱም the backflow of blood ወይም ይሄ regurgitation የሚባለው ፕሮብለም ሰውነታችን ውስጥ ደም ከቬንትሪክልስ ወደ አትሪያ ወደሚባለው ወደ ኋላ መፍሰስ ሲጀምር የሚፈጠረው ችግር ነው እና ይሄ ደግሞ የሚከሰተው በቫልቮች ምክንያት ነው። በቫልቮች ዳሜጅ ምክንያት ነው እና ዩኒዳይሬክሽናል ብለድ ፍሎ ነው እነዚህ ቫልቮች ኢንሹር የሚያደርጉልን እና 4 አይነት ቫልቮች እንዳሉ እዚህ ጋር ያሳየናል። እዚህ ላይ ፊገሩ ላይ እንደምታዩት የብለድ ትክክለኛ ፍሎ ዳይሬክሽን ያሳያሉ። እነዚህ ቀስቶችን እዚህ ልብ ውስጥ ያሉትን ቀስቶችን ስታዩ የብለድ ፍሎ ዳይሬክሽን ነው የሚያሳዩት እና ቫልቮች አሉ። ማይትራል ቫልቭ፣ ኤኦርቲክ ቫልቭ፣ ትሪኩስፒድ ቫልቭ እና ፓልሞናሪ ቫልቭ የሚባሉ ቫልቮች አሉ እና እዚህ ጋር የቫልቮችን ጥቅም ታያላችሁ። ለምሳሌ ትሪኩስፒድ ቫልቭ የሚባለው ከራይት አትሪየም ብለድ ወደ ራይት ቬንትሪክል ፍሎ ሲያደርግ እናያለን እና ይህን ፍሎ ዳይሬክሽን በትሪኩስፒድ ቫልቭ አድርጎ ነው ወደዚህ የሚሄደው እና ደግሞ ፓልሞናሪ ቫልቭን ስታዩ ደግሞ ከራይት ቬንትሪክል ወደ ፓልሞናሪ አርቴሪ ሲሄድ እናያለን ማለት ነው ብለድ እና ሌሎችም አሁን ኤኦርቲክ ቫልቭ የምንለው ከሌፍት ቬንትሪክል ወደ ኤኦርታ ብለድ ፍሎ ኢንሹር የሚያደርጉልን ቫልቮች ናቸው። ይሄ ማይትራል ቫልቭ የሚባለው ደግሞ ከሌፍት አትሪየም ወደ ሌፍት ቬንትሪክል ብለድ ፍሎ ኢንሹር የሚያደርጉልን ናቸው ማለት ነው እና የነዚህ መጎዳት ባክ ፍሎ ኦፍ ብለድ ሊያስከትል ይችላል። አሁን አንዱ ቢጎዳ ጀስት ብለድ ከዚህ በፊት በሚሄደው ዩኒ ዳይሬክሽን በአንድ ዳይሬክሽን አይሄድም፣ ወደ ኋላ መመለስ ይጀምራል ማለት ነው ቫልቮቹ ዳሜጅ ከሆኑ። ስለዚህ መልሳችን ዲ ላይ ያለው ቫልቭ ይሆናል ማለት ነው። 15 The capillaries are blood vessels that have thin wall and large surface area. Since their function is A. Transport of oxygenated blood, B. Exchange of substance, C. To return blood to the heart, D. Transport of deoxygenated blood. ካፒላሪዎች እንደምታውቁት አነስ ያለ ወል ነው ያላቸው። ወላቸው ቲን ነው እና ደግሞ ሰፋ ያለ ሰርፌስ ኤሪያ ያላቸው። ይሄ ደግሞ የሚጠቅመው ኤክስቼንጅ ኦፍ ሰብስታንስን ለማካሄድ ነው ሰውነታቸው ውስጥ። እዚህ ጋር ፊገሩ ላይ እንደምታዩት እነዚህ ናቸው ካፒላሪ የሚባሉት በአርተሪ እና በቬን መካከል ያሉት እዚህ እንደምታዩት ማለት ነው እና ቀጠን ያለ እንትን ነው ያላቸው ወል ነው ያላቸው። አንድ ሴል የሚያክል ውፍረት ያላቸው ወሎች ናቸው ያለ እዚህ ጋር እንደምታዩት with walls just one cell thick የአንድ ሴል ቲክነስ ነው ያላቸው የወሎቹ ውፍረት ማለት ነው እና ሰፋ ያለ ሰርፌስ ኤሪያ ያላቸው ያ ደግሞ ኤክስቼንጅ እንዲያደርጉ ሰብስታንሶችን ኤክስቼንጅ እንዲያደርጉ ይጠቅማሉ ማለት ነው ሰውነታችን ውስጥ። ስለዚህ ኤፊሽንት ናቸው ሰብስታንስን በሰውነታችን ውስጥ ለማስተላለፍ እና ዋናውን ስራቸው ያ ነው።
16 during image formation light is refracted twice before it is focused on the retina. This phenomena happens at the A. aqueous humor and lens, B. iris and lens, C. lens and vitreous humor, D. cornea and lens. እና ላይት ወደ አይናችን ሲገባ ሁለት ጊዜ ነው ሪፍራክትድ የሚሆነው ወደ ሬቲናችን ከመድረሱ በፊት እና ያ ደግሞ የትና የት ነው የሚሆነው? ኮርኒያ ላይና ሌንስ ላይ ነው ሪፍራክትድ የሚሆነው። እዚህ ጋር እንደምታዩት ላይት አለን። ከዛ ኮርኒያ የሚባለው ይሄ ጥግ ላይ ያለው የአይናችን ጥግ ላይ ያለው ከርቡ ፓርት ነው እና እዛ ጋር ሲደርስ አያችሁ ላይቱ ትንሽ ሪፍራክትድ ይሆናል። እና ሁለተኛው ደግሞ ሌንስ እዚህ ጋር ነው። እሱ ጋር ሲደርስም አነስ እያለ ይመጣል ሳይዙ የላይቱ ጀስት ሪፍራክትድ ይሆናል እና ሬቲና ላይ ሲደርስ ሰብሰብ ብሎ ነው የሚደርሰው። ጀስት ሁለቱም እንትኖች ላይክ ኢን ኢንተርሴክሽን ይሆናሉ ማለት ነው ሬቲና ላይ የሚደርሱት። ያኔ ነው ኢሜጅ የሚፈጠረው። ቀድሞ ኮርኒያ ላይ ሪፍራክትድ ይሆናል ላይቱ፣ ቀጥሎ ሌንስ ላይ ሪፍራክትድ ይሆናል እና ዱሪንግ ኢሜጅ ፎርሜሽን light rays enter the eye and undergo refraction at two main points, the cornea and the lens. The cornea, the transparent front part of the eye, bends the light rays to a significant degree, while the lens further refines the focus by adjusting its shape. እና እንደዛ ነው ስራቸው። ስለዚህ ዲ ላይ ያለው ነው መልሳችን ኮርኒያ እና ሌንስ የሚለው። 17 three students designed the following experimental settings to understand the actual taste of a food. Student 1 blindfolded two students, one of them tightly holding the nose while the other without holding the nose and tasting the food. ስቱደንት 1 ምንድነው ያደርገው? ሁለት ስቱደንት ወሰደና ሁለቱንም አይናቸውን አሰረ። one of them tightly holding the nose, አንዳቸው አፍንጫቸውን ይዘዋል፣ አይናቸውን ታስረዋል፣ አፍንጫቸውን ይዘዋል። while the other without holding the nose and tasting the food. አንዱ አይኑን ብቻ ነው የታሰረው፣ አፍንጫውን አልያዘም። ከዛ ምግቡን ቴስት አደረገ ማለት ነው። ስቱደንት 2 ደግሞ ምንድነው ያደረገው? blindfolded one student and the other left with one eyes open eyes, sorry, እና አንደኛውን አስሮታል፣ ለዚህኛው ላይ ደግሞ አንደኛውን ስቱደንት አስሮታል፣ ሌላው ደግሞ አይኑ ማየት ይችላል፣ አልታሰረም አይኑ። both holding their nose tightly while tasting the food. ምግቡን ሲቀምሱ ግን አፍንጫቸውን ሁለቱም ይዘው ነበር። ስቱደንት 3 ደግሞ ምንድነው ያደረገው? none of the participants blindfolded, አይናቸውን የታሰሩ የሉም and only one eyes, blindfolded አይደሉም ግን አንድ አይናቸው ክፍት ነው፣ አንዱን ብቻ ነው የታሰሩት። both holding their nose, እዚህ ጋር ሄድ ሳይሆን their nose tightly while tasting the food. ምግቡን ቴስት ሲያደርጉ ሁለቱም አፍንጫቸውን ታይትሊ ይዘው ነበር። ስቱደንት 4 ደግሞ ቴስት ያደርገው ምንድነው? none of the participants blindfolded and both of them tasted the food without holding the nose. አፍንጫቸውንም አልያዙም አይናቸውም አልታሰረም። አራተኞቹ ሲቀምሱት ማለት ነው ምግቡ። which student designed the most appropriate experiment? student 1, student 2, student 4, student 3 እና ስቱደንት 4 ነው አይደለ? ምክንያቱም አይናቸውን ያዙ የሉም አፍንጫቸውንም ያዙ የሉም አይደለ? ስለዚህ ምግቡን ቴስት ሲያደርጉት ሞር የምግቡን ቴስት መረዳት የሚችሉት ስቱደንት 4 ቴስት ያደረጋቸው ስቱደንቶች ናቸው የሚሆኑ እና ስቱደንት 4 experiment was the most appropriate because it controlled for all of the potential confounding variables. The participants were not blindfolded, so they were able to see
the food and smell it, which are both important factors in determining taste. Additionally, both participants tasted the food without holding their nose, አፍንጫቸውን ሳይዙ ነው። So they were able to smell the food as well. ምግቡንም ስሜል ማድረግ ይችላሉ። ቴስት ሲያደርጉት ምግቡን እያዩት ነው፣ ስሜልም እያደረጉት ስለሆነ በትክክል የምግቡን ቴስት ማወቅ ይችላሉ። This allowed participants to experience the full range of flavors that the food had to offer. እና እዚህ እንደምታዩት አይናቸው ታስሮ ጀስት ኤክስፔሪመንት ሲሰራባቸው ነው። 18 short-sightedness corrected by a concave lens because the problem arises due to a weak eye lens that converges light slightly, b powerful eye lens that diverges light, c weak eye lens that diverges light, d strong eye lens that converges light too soon. የሾርት ሳይት ችግሩ ምንድነው? ኢሜጅ ከሬቲና በፊት እንዲፈጠር ያደርጋል አይደል? ሬቲና ላይ አይደለም ኢሜጅ የሚፈጠረው። ኖርማል ወይም ጤነኛ አይን ላይ ኢሜጅ የሚፈጠረው ሬቲና ላይ ነው። በት ሾርት ሳይት ያለባቸው ወይም ማዮፒያ የሚባል በሽታ ያለባቸው ኢሜጅ ከሬቲና በፊት ነው የሚፈጠረው። ሲ ላይ ፊገሩ ላይ እንደምታዩት ላይት ከገባ በኋላ ኢንተርሴክት የሚያደርገው ወይም ኢሜጅ የሚፈጠረው እዚህ ጋር ነው አይደለ? ሬቲና ጋር ሳይደርስ በፊት። ስለዚህ ብለሪ የሆነ ነገር ነው የሚያዩት እንዲህ አይነት ኬዝ ያለባቸው ሰዎች። እና ኤክስፕላኔሽኑን ያው the correct answer is, by the way, is a strong eye lens that converts light too soon. In short-sightedness, also known as myopia, the eyeball is too long. eyeball-አቸው ረዘም ይላል ከኖርማሉ እንደምታዩት እዛ ጋር ረዘም ወጣ ያለ አይቦል አላቸው። ሎንግ ሳይትነስ ላይ ደግሞ አጠር ያለ አይቦል ይኖራቸዋል ማለት ነው። or the cornea is too curved ወይም ደግሞ በጣም ከርቭድ የሆነ አይነት ኮርኒያ ነው ያላቸው። በጣም ከርቭ አድርገ ማለት ደግሞ ኮርኒያው ላይት ሬቲናን ሳይደርስ በፊት ኢሜጁ እንዲፈጠር ያደርጋል ማለት ነው። በጣም ከርቭ ከሆነ እና ለዛ ምንድነው እንትን መፍትሄ ሊሆን የሚችለው በጣም ከርቭ ከሆነ ኮርኒያው በጣም ከርቭ የሆነ ኮንኬቭ አይነት ሌንስ መጠቀም ነው የሚያስፈልገው። እና እንደዚህ አይነት ሌንስ ነው የሚያስፈልገው ጀስት ኢሜጁ ሄዶ ሬቲና ላይ እንዲፈጠር። በጣም ከኮንኬቭ ከሆነ ጀስት የኮርኒያውን እንትን ያደርገዋል ማለት ነው፣ ባላንስ ያደርገዋል። ያኔ ኢሜጁ ትክክለኛ ሬቲና ላይ ይቀመጣል። ከፊት አይፈጠርም፣ ከሬቲና በፊት አይፈጠርም ማለት ነው። This causes light ray to focus too soon in front of the retina instead of on it. This results in blurry vision when looking at distant object. ከሩቅ ያለውን ነገር ሲያዩ ሾርት ሳይት ያለባቸው ከሩቅ ነገር ሲያዩ ብለሪ ነው የሚሆንባቸው። ሾርት ሳይቶች ቅርብ ያለውን ማየት ይችላሉ አክቹአሊ፣ ግን ከሩቅ ያለውን ማየት ይከብዳቸዋል። ሎንግ ሳይት ደግሞ በተቃራኒ ከሩቅ ያለውን ማየት ይችላሉ፣ ከቅርብ ያለውን ደግሞ ማየት ይቸግራቸዋል። እና ለዛ ነው a concave lens is used to correct short-sightedness because it diverges light rays. ዳይቨርጅ ያደርጋል ላይት ሬዎችን ማለት ነው። ምክንያቱም ኮንኬቭ ምንድነው ሌንስ ይሄ ኮርኒያ ላይ በጣም እንትን ስለሆነ ቱ ከርቭ ስለሆነ ሌንሱ
ጀስት ኮንኬቭ ሌንስ ደግሞ ምንድነው የሚያደርገው ወይም ኮንኬቭ መነጽር ምንድነው የሚያደርገው ቀድሞ ይበትነዋል ላይቱን ዳይቨርጅ ያደርገዋል ላይቱን ከዛ ከመነጽሩ በኋላ ወደ ሌንስ ነው የሚሄደው ወደ አይናችን ነው የሚሄደው ያ አይን ደግሞ ቱ ከርቭ ስለሆነ ያን የተበተነውን ላይት በተቻለው መጠን ሊሰበስብ ይሞክራል ያኔ ሲሰበስብ ሬቲና ላይ በትክክል መቀመጥ ይችላል ግን ኖርማል ላይት መነጽሩን ሳታደርጉ የምታዩ ከሆነ በሾርት ሳይት ያለባቸው ሰዎች የሚያዩት ከሆነ ፊት ለፊት ነው የሚፈጠረው ኢሜጁ እና ለዛ ነው የሎንግ ሳይት ደግሞ ከሬቲና በኋላ ነው የሚፈጠረው ሬቲናን አልፎ ነው ኢሜጁ የሚፈጠረው እዚህ ጋር ማየት ትችላላችሁ እና እዚህ አካባቢ ነው አይደል እየተፈጠረ ያለው አልፎት ሬቲናን አልፎት ነው እየተፈጠረ ያለው ላይቶቹ የተሰበሰቡ ያሉትን ቦታ ማየት ነው እዚህ ጋር እዚህ ላይ ደግሞ የሚሰበሰቡ ቀድሞ ነው ሬቲና ሳይደርስ በፊት እና ምንድነው ይሄ ኮንኬቭ ሌንስ የሚያደርገው ይበትነዋል ቀድሞ ላይቱን ይበትነዋል ከዛ ወደ ይሄኛው ሌንስ ወይም ደግሞ ኮርኒያ ጋር ሲደርስ ሰብሰብ ይላል ማለት ነው ሞር ሰብሰብ ስለሚል ላይቱ ሄዶ በትክክል እዚህ ጋር ሬቲና ላይ እንዲፈጠር ያደርጋል ለዛ ነው ኮንኬቭ ሌንስ የሚመከረው ለሾርት ሳይት ያለባቸው 19 A patient exhibited symptom of weight loss, sweating and irritability and the doctor suspected an endocrine malfunction that can be related to the A. pancreas, B. adrenal gland, C. thyroid glands, D. gonads. እና ወደፊት ዶክተር መሆን የምትፈልጉ ከሆነ ምናልባት ልክ እንደዚህ ነው ሰውን ትሪት አድርጋችሁ አብዛኞቹ ዶክተሮች ጀስት ሲምፕተሞቹን በመስማት ብቻ ገስ ማድረግ ይችላሉ በሽታው ምን እንደሆነ ማለት ነው ችግራቸው ምን እንደሆነ እና ይሄ ፔሸንት ምንድነው ያለበት ዌት ሎስ እያደረገ ነው ስዌቲንግ ያለበዋል እና ኢሪቴቢሊቲ እና ምንድነው ብሎ እንትን ያደረገው ኮንክሉድ ያደረገው ዶክተሩ አይ ቲንክ ታይሮይድ ግላንድስ ነው የሚሆነው አይነት ነገር ናዚ ኤክስፕላኔሽኑ ላይ ስታዩ most likely endocrine gland associated with the symptom of weight loss, sweating, irritability is thyroid gland. ከታይሮይድ ግላንድ ጋር የተያያዘ በሽታ ነው ብሎ ነው ገስ ሊያደርግ የሚችለው These symptoms are consistent with an overactive thyroid condition, also known as hyperthyroidism. እንዲህ አይነት ሲምፕተሞች ሞር ኦፈን አሶሺየትድ የሚሆኑት ከሃይፐርታይሮይዲዝም ከሚባል ኬዝ ጋር ነው እና ሌላ ሲምፕተሞችን ደግሞ እዚህ ጋር የሃይፐርታይሮይዲዝም ስታዩ ኢንክሉድ unintentional weight loss አለ increased sweating, irritability or nervousness, rapid or irregular heartbeat, trembling or shaking hands, difficulty sleeping የሚባሉት አይነት ሲምፕተሞች አሉት የታይሮይድ ችግር ማለት ነው እና ታይሮይድ ምናልባት ትዝ የማይላችሁ ከሆነ ትዝ እንዲላችሁ ነው የሚሉን ያስቀምጥኩላችሁ በሽታውን አያሳይም ጀስት ታይሮይድ ግላንዱን ብቻ ነው እዚህ ጋር ያስቀምጥኩላችሁ 20 Secretions of endocrine glands require receptors on cell membrane to be picked by their targets, while exocrine secretion do not. This is because exocrine glands, exocrine glands secrete hormone directed to the bloodstream. Endocrine glands are ductless. Exocrine glands are controlled by the nervous system. Endocrine glands produce protein-based hormones. ስለዚህ የዚህኛው ጥያቄ መልስ ዳክትለስ የሚለው ነው ኢንዶክራይን ግላንዶች ዳክትለስ ናቸው that means ሰክሬት ያደረጉትን ሆርሞኖች
ኬሪ የሚያደርግላቸው ወይም ወደ ሌላ ቦዲ ፓርት የሚያደርስላቸው ዳክት ወይም ትራንስፖርት ቻናሎች የሏቸውም ወይም ቲዩቦች የሏቸውም። ኢንዶክራይን ግላንድስ የምንላቸው ማለት ነው። እና ኢንዶክራይን ግላንድስ አር ductless glands, meaning they don't have ducts to carry their secretions to a specific target tissue. Instead, endocrine glands secrete their hormones directly into the bloodstream, which circulates throughout the body and delivers the hormones to their target cell. Now, exocrine gland ደግሞ compared ስታደርጉት on the other hand do have ducts to carry their secretion to a specific target tissue. የራሳቸው የሆነ ዳክቶች ወይም ቲዩቦች አሏቸው። ልክ እንደ ኢንዶክራይን ግላንዶች በብለድ ቬዘል ውስጥ አይደለም ዳይሬክትሊ የሚያደርጉት። የራሳቸው የሆነ ቲዩቦች አሉ ወይም ደግሞ ቻናሎች አሏቸው። For example, salivary glands secrete saliva into the mouth, and sweat glands secrete sweat onto the skin. Just የራሳቸው የሆነ ቲዩብ አላቸው ማለት ነው። ኢንዶክራይን ግላንዶችን ማየት ትችላላችሁ እዚህ ላይ። and which of the following disease is caused by a DNA virus? A. cold sore, B. AIDS, C. swine flu, D. corona. ኤ ላይ ያለው ነው መልሱ። እንደምታዩት ኮልድ ሶር የሚባል በሽታ ነው። በዲኤንኤ ቫይረስ ወይም ደግሞ HSV የሚባል ቫይረስ አለ፣ ሄርፐስ ሲምፕሌክስ ቫይረስ እና out of the given option, cold sore is caused by a DNA virus. The virus responsible for cold sores is called herpes simplex virus or HSV. HSV is a type of herpes virus that can cause painful blisters or sores around the mouth and genitals. እና እዚህ ጋር እንደምታዩት ኮልድ ሶር የሚባሉት እንዲህ አይነት ነጣ የሚሉ ሰውነታችን ውስጥ ሰውነታችን ላይ የሚወጡ የሆነ ላይክ እንደ ብጉር ሆኖ የሚወጡ ናቸው፣ ግን ከብጉር ቶታሊ ዲፍረንት ናቸው። እና ልክ እንደዚህ ነጭ ነገር ነው ሰውነታችን ላይ አንዳንዴ ኤክስፒሪየንስ ልናደርገው እንችላለን። ሞስት ኦፍ ዘ ታይምስ አፍ አካባቢ አፍ ውስጥ ነው እንደዚህ አይነት ነገር እንትን የሚለው እና ያ በዲኤንኤ ቫይረስ ወይም HSV በሚባል ቫይረስ ነው የሚከሰተው። እሱ ደግሞ ኮልድ ሶር ይባላል። ኤ ላይ ያለው ነው መልሱ። 22 currently natural resources are being depleted at increasing rate and waste materials are accumulated and discharged freely into water bodies. What is the best strategy to overcome these problems? A. Decomposition. B. Succession. C. Fossilization. D. Recycling. Now, recycling ነው. Out of the given options, the best strategy to overcome the problem of natural resource depletion and waste disposal in water bodies is recycling. Recycling is the process of converting waste materials into new products. ያረጁ የሚበሰበሱ ማቴሪያሎችን ወይም ጥቅም የሌላቸውን ማቴሪያሎችን የተጣሉ ማቴሪያሎችን ወደ ጥቅም ወዳለው ወይም አዲስ ማቴሪያል ቀይሮ መስራት ነው ሪሳይክሊንግ የምንለው። It is a suitable practice that can help to conserve natural resources, reduce pollution, and create jobs. Na natural resources conserve ለማድረግ ፕላስ ደግሞ ፖሊሽን ሪዲዩስ ለማድረግ ለማቃጠል ብለን ጀስት ፖሊሽን ለመፈጠር እንችላለን ዌስት ማቴሪያሎችን ለማቃጠል ብለን እና እነሱን ሪዲዩስ ያደርግልናል። ሌላ ደግሞ ስራ ይፈጥርልናል ማለት ነው። የስራ ዘርፍ አለ ጀስት ሪሳይክል የማድረግ አይነት ስራ ማለት ነው። and
as you guys, the benefit of recycling is it conserves natural resources. Yeah, ማለት ነው. Recycling can help to conserve natural resources by reducing the need to extract new raw materials from the environment. ከኢንቫይሮንመንቱ አዲስ ማቴሪያል ከመጠቀም እንድንቆጠብ ያደርገናል ማለት ነው። ምክንያቱም ኦልሬዲ ማቴሪያሉ ስላለ ሪሳይክል አድርገን እየተጠቀምን ስለሆነ። For example, recycling paper can help to save trees, and recycling aluminum can help to save energy. እና ስለዚህ ሪሳይክሊንግ ነው ለዚህኛው ትክክለኛው መልስ የሚሆነው። 23 which stage of the nitrogen cycle needs the role of rhizobium? Bacteria ነው rhizobium የምንለው። A. Decomposition. B. Denitrification. C. Nitrogen fixation. D. Nitrification. እና ሪዞቢየም የሚያደርገው ምንድነው? አየራችን ላይ ያለው አትሞስፌሪክ ናይትሮጅንን ወደ ፕላንቶች ለግራውዛቸው ወደሚጠቅም አይነት ፎርም መቀየር ነው ናይትሮጅን ፊክሴሽን ወይም ደግሞ እነዚህ ባክቴሪያዎች የሚሰሩት። The correct answer is nitrogen fixation. Nitrogen fixation is the process of converting nitrogen gas from the atmosphere into a form that can be used by plants and other organisms. Rhizobium is a type of bacteria that can fix nitrogen. These bacteria live in the roots of legumes such as beans, peas, and soybeans. እና ባክቴሪያዎቹ እነዚህ ውስጥ ነው የሚኖሩት፣ ስር ሩቶች ላይ ነው የሚኖሩት እነዛ ባክቴሪያ። ከዛ ስራቸው ናይትሮጅንን ከአቶሞስፌር ይወስዱና ፊክስ ካረጉ በኋላ ጀስት ፕላንቱ ለፕላንቱ የሚጠቅም አይነት ፕሮዳክት ለፕላንቱ ይሰጣሉ ማለት ነው። እና ግራፉ እንደምታዩት ያንን ነው የሚነግራችሁ። 24 A key aspect in the process of recovery of an ecosystem through succession is that A. Pioneer species always make the environment better. B. Higher organisms colonize the environment first. C. A climax community of lichens and mosses is established at the end. D. Pioneer species always tend to be lower animals. እና መልሱ ሞር ኤ ላይ ያለው ነው ትክክል የሚሆነው። ፓዮኒር ስፔሺስ ኦልዌይስ ሜክ ዘ ኢንቫይሮንመንት ቤተር የሚለው ትክክለኛ መልስ ነው። ምክንያቱም ፓዮኒር ስፔሺስ አር ዘ ፈርስት ኦርጋኒዝም ቱ ኮሎናይዝ አን ኤሪያ አፍተር ኤ ዲስተርባንስ። ኤሪያው ከተበላሸ በኋላ ወይም ደግሞ ከስክራች ሲጀምሩ ራሱ ፓዮኒር ስፔሺሶች ናቸው ጅምር ላይ የሚይዙት ያን ቦታ ኮሎናይዝ የሚያደርጉት። ከዛ በኋላ አሪፍ ለም አፈር እየሰሩ ይመጣሉ ማለት ነው። They are often hardy and adaptable species that can survive in harsh conditions. Most of the time እዚህ ፓዮኒር ስፔሺስ የምንላቸው ከባድ ኮንዲሽን ሃርድ የሆነ ወይም ሃርሽ የሆነ ኮንዲሽንን ሰርቫይቭ ማድረግ የሚችሉ አይነት ስፔሺሶች ናቸው። ለምሳሌ ባክቴሪያዎች አሉ እንደዚህ አይነት ከባድ ሲቹዌሽንን ሰርቫይቭ ሊያደርጉ የሚችሉ ባክቴሪያዎች አሉ። እነሱ ናቸው ቀድመው ኮሎናይዝ ያደርጋሉ። መጥፎ ወይም ደግሞ የተበላሸ ቦታ ኮሎናይዝ ካደረጉ በኋላ ለም እያደረጉት ይመጣሉ ማለት ነው አፈሩ። ለምሳሌ ባክቴሪያ አፈር ለምነት ላይ ይሰራል። አትሞስፌሩ ላይ ያለውን ናይትሮጅን ጀስት ወደሚጠቅም ለሶይል ወደሚጠቅም ኮምፓውንድ እየቀየረ ጀስት አፈሩን ለም የማድረግ ስራ እንደሚሰራ አይተን ነበር። እና እንደዛ አይነት ባክቴሪያዎች ሊኖሩ ይችላሉ በዚህ ሃርድ ወይም ሃርሽ ኮንዲሽን ላይ ውስጥ ማለት ነው። Pioneer species play an important role in the process of succession by creating
a more hospitable environment for other species to colonize. ሌሎች ስፔሲሶች ኮሎናይዝ እንዲያደርጉ ያንን ኤሪያ አሪፍ እያደረጉት ያመጡታል ማለት ነው። ከዛ ባክቴሪያዎች ለማፈር ከሰሩ በኋላ ሌሎች እነ ፈንገስ እነ ሞስስ ወይም ደግሞ አልጌ የምንላቸው ግንድና ምንድነው ሊፍ ምናምን የሌላቸው ፕላንቶች ከቨር እያደረጉት ይመጣሉ። ወይም ትንንሽ ፕላንቶች ከቨር እያደረጉት ይመጣሉ። ይሄ ባክቴሪያው መሬቱን ትንሽ ለም ካደረገው በኋላ ከዛ በኋላ እነሱ ደግሞ የባሰ ለም ያደርጉታል፣ የተሻለ ያደርጉታል፣ ከቀድሞ የተሻለ ያደርጉታል እና አልጌዎች ማለት ነው። ከዛ በኋላ እዚህ ጋር እንደምታዩት ፊገሩ ላይ አፈሩ ሞር ለም እየሆነ ይሄዳል ማለት ነው። ከቀደም ካልኳችሁ በኋላ ትንንሽ ሳሮች እየበቀሉ ይመጣሉ። ከዛ በኋላ እያደገ ይሄዳል። ከዛ ትልቅ ፎረስት ይሆናል ማለት ነው። ይሄ ሁሉ የተነሳው ከቤር ሮክ ወይም ደግሞ ይሄ ሃርሽ ኮንዲሽን የሚባለው ቀደም ባክቴሪያ ብቻ የነበረበት መኖር የሚችልበት ቦታ ነው። ከዛ ላይቸንስ ይኖራሉ እያለ ይሄዳል ማለት ነው። እያደገ ወይም ለም እየሆነ ይሄዳል እና የመጨረሻው ስቴጅ ደግሞ ኮምፕሌክስ ክላይማክስ ኮሚኒቲ የሚባለው ነው። እዚህ ጋር እንደምታዩት ወይም ደግሞ ሞር ሶይል ፈርቲሊቲ ያለበት ነው። ጀስት ጠቆር ያለ ሶይል ያለበት ሞር ፈርታይል እንደሆነ ለማሳየት ነው። እና ጀስት ፓዮኒር ስፔሺሶች ጀስት ይጠቅማሉ ማለት ነው እንዲህ ሆስፒቴብል ኢንቫይሮንመንት ለመፍጠር። ስለዚህ መልሳችን ይሄ ላይ ያለው ነው። 25 what are the common plants of the boreal forest? A. deciduous trees, B. conifers, C. mosses, D. I don't know ይሄንን እንዴት ስፔል ወይም ፕሮናውንስ እንደምታደርጉት but ኤፒፋይተስ ነው የሚለው እንበልና ናይት ይሆናል መልሱ። ሲ ላይ ያለው ነው። ዴሺደስ ሲ ላይ ሳይሆን ኤ ላይ ያለው ዴሺደስ ትሪስ የሚለው ነው መልሱ። ሲናሩማ እና ቦሪያል ፎረስትስ ኦልሶ ናውን አስ ታይጋ are the world's largest land biome, covering an estimated 11.7 million square kilometers or 4.5 million square miles across the northern hemisphere. በኖርዘርን ሄሚስፌር ላይ ይሄን ያህል ትልቅ ኤሪያ ከቨር ያደርጋሉ ማለት ነው ቦሪያል ፎረስት የምንላቸው። These vast forests are characterized by their cold, long winters and short, cool summers. እና ረዥም ክረምት አላቸው ፕላስ ደግሞ አጠር ያለ እሱም ቀዝቀዝ ያለ በጋ አላቸው ማለት ነው። As a result, the plants that thrive in boreal forests are well adapted to these harsh conditions. Now, deciduous trees are most abundant types of trees in the boreal forest. These trees lose their leaves in the fall in order to conserve energy during the cold winter months. Some common deciduous trees in the boreal forest include እነዚህን አይነት ትሪዎች ይይዛሉ ማለት ነው። ዴሺደስ ትሪ ታይፖች ናቸው። እንደነዚህ አይነት ትሪ ታይፖች ሞር ቦሪያል ፎረስት ላይ ኤግዚስት ያደርጋሉ። ሌሎች ታይፖችንም ይይዛል። አክቹዋሊ ፎረስቱ በጣም ሰፊ ስለሆነ ግን ሞር ኮመን ደግሞ ይሄኛው ነው። ዴሺደስ ትሪ ነው በዚህ ባዮም ላይ ማለት ነው። I suggest which one of the following may not be regulated by a plant hormone? A. Seed dispersal, B. Cell division, C. Cell elongation, D. Freeze ripening. እና ይሄኛው ነው የሚሆነው ትክክለኛው መልስ። ምክንያቱም ፕላንቶች እንትን ለማድረግ ራሳቸውን ጀስት ሌላ ጋር አዲስ ቦታ ላይ
ለመትከል ወር ደግሞ ዘራቸውን ለማብዛት ራሳቸውን አይጠቀሙም። ለዛ የሚጠቀሙት ዊንድ ነው። የሚጠቅማቸው ዊንድ ነው ወይም ደግሞ ውሃ ወይም ደግሞ ሌሎች አኒማሎች ነፍሳት ሊሆኑ ይችላሉ። እነሱ ናቸው ለሲድ ዲስፐርሳል ለፕላንቶች የሚጠቅሙት። ፕላንቶች በራሳቸው ሄደው ራሳቸውን አይተክሉም ምናምን ነገር እና ኤክስፕላኔሽኑ የሚነግረን ያን ነው። While plant hormones play a crucial role in various aspects of plant growth and development, seed dispersal is not directly regulated by plant hormones. Seed dispersal is primarily influenced by physical factors such as wind, water, and animal vectors. These factors carry seeds away from the parent plant, allowing them to colonize new areas and expand their plant distribution. እንደዛ ነው። በአኒማል በዋተር ወይም ደግሞ በዊንድ ነው ፕላንቶች ሞር እየበዙ የሚመጡት። 27 bushing of a plant results from a cancellation of the positive effect of apical dominance, b removal of the inhibitory effect of auxin, c decreased the production of auxin by side shot, d increased production of auxin by the main shot. መልሳችን የመጀመሪያው ነው። አፒካል ዶሚናንስ ካንስሌሽን ኦፍ ፖዚቲቭ ኢፌክት ኦፍ አፒካል ዶሚናንስ የምንለው ነው እና ፕላንት አክቹዋሊ ቀጥ ብሎ ነው ብዙ ጊዜ ሲያድግ የምታዩት እና ከዛ ጫፉን በምትቆርጡበት ጊዜ ወደ ሳይድ ማደግ ይጀምራል አይደለ? ከቅርንጫፍ አይነት ነገር ማብቀል ይጀምራል። አናቱ ላይ ጫፉ ላይ ስትቆርጡ ወደ ጎን መስፋት ይጀምራል። ጫፉን ይተውና ማለት ነው። ስለዚህ አፒካል ዶሚናንስን ካንስል ስታደርጉ ጀስት ባሽንግ ኦፍ ፕላንት ይከሰታል ማለት ነው እና the correct answer is this one. Apical dominance is the phenomena by which the main shaft of a plant inhibits the growth of the side shaft. እና ትልቁ ረጅሙ ቀጥ ብሎ የሚያድገው ኢንሂቢት ያደርገዋል። በሳይድ የሚበቅለውን ኢንሂቢት ያደርገዋል ማለት ነው ቀጥ ብሎ የሚያድገው። This is due to the production of auxin, a plant hormone, by the main shaft. እና አውግዚኑ ፎከሱ ምን ላይ ነው? ቀጥ ብሎ በሚያድገው ወደ ላይ ለማሳደግ ብቻ ነው። So auxin travels down the stem and prevents the growth of side shafts by inhibiting the production of gibberellin, which is another plant hormone that promotes cell division እና ኢንሂቢት ያደርገዋል ይህንን ጊበሬሊን የሚባለውን እና when the main shaft is removed ይሄ ቀጥ ብሎ የሚያድገው አናቱ ላይ ሪሙቭ ካደረግነው the production of auxin is decreased. This allows the side shaft to start growing as they are no longer inhibited by auxin. This process is called ባሽንግ ይባላል ማለት ነው። እና እዚህ ፊገሩ ላይ እንደምታዩት ጅምር ላይ ቀጥ ብሎ ያደገ ነው ፕላንቱ። ያ ማለት አውግዚኑ ኢንሂቢት ያደርገዋል፣ ሳይድ ላይ እንዳይበቅል ኢንሂቢት ያደርገዋል ማለት ነው ቀጥ ብሎ ያደገ ከሆነ። ከዛ ቀጥ ብሎ እንዳያደግ ከላይ እዚህ ጋር ሲቆርጥ እናያለን። እንደዚህ ሲቆረጥ ሳይድ ማደግ ይጀምራል ማለት ነው። ምክንያቱም ኢንሂቢት የሚያደርግ ነገር የላቸውም። ስለዚህ በሳይድ ማደግ ይጀምራል። ስለዚህ ይሄ ፕሮሰስ ነው ባሽንግ የሚባለው። ፕላንትን ሞክራችሁት ሊሆን ይችላል። ከላይ ስትቆርጡት ከጎን ማደግ ነው የሚጀምረው፣ ከጎን እየሰፋ ነው የሚመጣውና ያ ፕሮሰስ ባሽንግ ነው የሚባለው። 28 actions such as protection of individual species, reduction of pollution, and reduction of deforestation can collectively be taken as method of A. Agricultural expansion, B. Biodiversity conservation, C. Fighting global warming, D. Fighting soil erosion. I think የኛው ግልጽ ነው። የኛው ጥያቄ ባዮዳይቨርሲቲ ኮንዘርቬሽን
ነው የሚሆነው። Biodiversity conservation refers to the protection of and management of biodiversity, which is the variety of life on Earth. This includes all species of plants, animals, and fungi, as well as the ecosystems in which they live. The mentioned actions, such as protection of individual species, reduction of pollution, and reduction of deforestation, are all important methods of biodiversity. Biodiversity ላይ important methods ናቸው። ቀደም የጠቀስናቸው reduction of pollution, reduction of deforestation እና protection of individual species. These actions can help to protect endangered species, improve habitat quality, and reduce the threats that biodiversity faces. እና biodiversity face የሚያደርገውን ችግሮችን የሃቢታትን ኳሊቲ ለመጨመር ፕላስ ደግሞ ኢንዳንጀርድ የሆኑት ስፔሺሶችን ፕሮቴክት ለማድረግ ይጠቅመናል። ቀደም የጠቀስናቸው አክሽኖች ማለት ነው። Which one of the following plant is not endemic to Ethiopia? A. Mango, B. Zigba, C. Nuuk, D. እንሰት። እና ለኢትዮጵያ ብቻ ኢንደሚክ ያልሆነ ብርቅዬ ያልሆነ ፕላንት የትኛው ነው ከነዚህ ውስጥ? ኤ ላይ ያለው ነው ማንጎ ነው። ማንጎ is not endemic to Ethiopia. ማንጎ or ይሄ ሳይንቲፊክ ኔሙ ነው ማንጊፌራ ኢንዲካ is a tropical fruit tree that is native to Southeast Asia. It was introduced to Ethiopia by Portuguese traders in the 16th century and is now widely cultivated in the country. Naziga ታያላችሁ mango. It's my favorite fruit. Na ሰላሳኛ which one of the following national parks is characterized by the presence of wildlife such as elephants, lion, cheetah, and giraffe? A. Bali Mountain National Park, B. Awash National Park, C. Mago National Park, D. Samin Mountain National Park. እና እነዚህ እንስሳት እዚህ ላይ የተጠቀሱት እንስሳት አዋሽ ናሽናል ፓርክ ውስጥ ነው የሚኖሩት። ጀስት ባገኘሁት ኢንፎርሜሽን መሰረት ምናልባት ተቀይሮ እንደሆነ አላውቅም። እና አዋሽ ናሽናል ፓርክ is characterized by the presence of wildlife such as elephant, lion, cheetah, and giraffe. The other options, Bali Mountains National Park, Mago National Park, and Samin Mountain National Park, are also home to a variety of wildlife, but they don't have all of the species listed above. እዛ ላይ የጠቀስናቸው ሁሉም አይገኙም። ምናልባት አንዱ ሊጎልባቸው ይችላል እና ሁሉንም የሚይዘው ግን ከረንትሊ ይሄ ኢንፎርሜሽን እስከወጣበት ድረስ አዋሽ ናሽናል ፓርክ ነው። እና እዚህ ጋር ከአዋሽ ናሽናል ፓርክ የተወሰደ ኢሜጅ ነው። አንበሳ ታያላችሁ። ፉሊ ግሮውን ያደረገ አንበሳ ይመስላል። እና ያ ባይዘው ዲተርማይን የሚሆነው እዚህ አንገታቸው ላይ ባለው የፀጉር ብዛት ነው። በጣም ብዙ ፀጉር ካለ ጀስት ግሮ ያደርጉ ፉሊ ግሮውን ያደርጉ ወይም ማቹር ያደርጉ አንበሶች እንደሆኑ ታውቃላችሁ። ትንሽ ከሆነ ደግሞ አንገታቸው ላይ ያለው የፀጉር ብዛት ጀስት እያደጉ ያሉ አፍላ እድሜ ላይ ያሉ አይነት አንበሶች ናቸው። 31 in Kingdom Animalia, which phylum poisons its prey by tentacles that contains stinging cells? የሚናደፍ አይነት A. Nematoda, B. Cnidaria, C. Annelida, D.
ፖሊፌራ እና ፓይለም አለ፣ ኪንግደም አለ እና እንዲህ በቀላሉ ማየት ትችላላችሁ። ይሄኛውን ፓርት ሲጂፎ ሲፒኬ ኬ ኪንግደም ነው፣ ፒ ፓይለም፣ ሲ ክላስ፣ ኦርደር፣ ፋሚሊ፣ ጄነስ ከዛ ስፔሽስ እያለ ይወርዳል ማለት ነው። እና ኪንግደሙ ትልቅ ነው፣ ስፔሽስ ደግሞ ትንሹ ነው። ለምሳሌ አኒማል የሚል ከሆነ ኪንግደም ነው እና የወረደ ይመጣል ብቻ እሱ ነው። ለዚህኛው መልስ ሲኒዳሪያ የሚለው መልስ ነው። the phylum that poisons its prey by tentacles that contain stinging cells በቴንታክላቸው ወይም ይሄ የሚናደፍ ሴል ባላቸው እንትን የሚነድፉት አይነት እንስሳት በሲኒዳሪያ በሚባል ፓይለም ውስጥ የሚገኙ እንስሳት ናቸው። ሲኒዳሪያንስ አር a group of aquatic animals that includes jellyfish እቺ ትናደፋለች ባይዘ sea anemones and corals. They have stinging cells called cnidocytes which are located on their tentacles. These cells contains nematocytes which are coiled threads that can be fired out of the cell when the cnidocyte is touched. ሲነኩ በቃ የሆነ የሚናደፉ አይነት ናቸው። ራሳቸውን ሊከላከሉ ሊሆን ይችላል፣ ፕላስ ደግሞ ጀስት ፕሬያቸውን ሊገሉ ሲፈልጉ ሊሆን ይችላል። ብቻ ያን ይነድፋሉ ማለት ነው። እና ይሄን ይመስላል እንትናቸው። አይገስ በዚህኛው ነው የሚናደፉት። ቴንታክሎች አሉ። ብቻ ኮንሰፕቱን ያዙት። 32 mosses are grouped under division Bryophyta because they A. lack true root system and vascular tissue, B. have true leaves, stems and roots, C. have flat and broad leaves, D. are evergreen and photosynthesize all year round. ስለዚህ መልሱ የቱ ይሆናል? ኤ ላይ ያለው ነው ማለት ነው። ሞሰሶች ትሩ ሩት ሲስተም እና ቫስኩላር ቲሹ የላቸውም። The correct answer is lack true root system and vascular tissue. Most are non-vascular plants, which means they don't have the specialized tissue such as xylem and phloem የሚባል vascular ቲሹዎች የሏቸውም። ምግብ ትራንስፖርት ለማድረግ የሚጠቀሙትን ሰብስታንሶች ትራንስፈር ወይም ለማመላለስ ትራንስፖርት ለማድረግ ዛይለም እና ፎይለም የላቸውም። that are necessary to transport water and nutrients through the plant body. This is why most are typically small and low growing plants, as they are not able to support themselves or transport water and nutrients to their leaves. እና ሞሰስ የምንላቸው ልክ እነዚህ ፒክቸሩ ላይ እንደምታዩት አይነት አንስ ብለው የሚያድጉ አይነት ፕላንቶች ናቸው። እዚህ ጋር እንደምታዩት ድንጋይ ላይ የሚበቅሉት አይነቶች ናቸው። ያው ዛይለም እና ፎይለም የላቸውም፣ ቫስኩላር ቲሹዎች የላቸውም። 33 If you are asked to draw a pyramid of biomass of an aquatic habitat that contains zooplankton, herring, sea lion, and phytoplankton, which organisms should be placed at the top of the pyramid? Phytoplankton, zooplanktons, herrings, sea lion.
እና ፒራሚድ ሲሰራ ታውቃላችሁ ቶፕ ላይ ቀጠን ይላል አነስ ይላል፣ ቦቶም ላይ ደግሞ ሰፋ ይላል። እና ሰፋ የሚሉት ብዙ ጊዜ ፕላንቶች አኒማሎች ሊሆኑ ይችላሉ። ከዛ ቀጥሎ ሄርቢቨሮች ይኖራሉ ፕላንት የሚመገቡ፣ ከዛ ስጋ የሚመገቡ እያለ ይቀጥላል ማለት ነው። ስለዚህ ዲ ላይ ያለው መልሱ ቶፕ ላይ የሚቀመጠው ስጋ በል እንስሳ ነው። ሲ ላይንስ የሚባሉት የሆነ ወጣ ያለ ጥርስ ያለ ሁለት ወጣ ያለ ጥርስ ያላቸው ባህር ውስጥ የሚኖሩ እንስሳት ናቸው እና ስጋ በል ናቸው። The pyramid of biomass of an aquatic habitat that contains zooplankton, herrings, sea lions, and phytoplankton should have sea lions at the top. This is because sea lions are the apex predators in this ecosystem. Predators ስለሆኑ meaning they are the isotropic level. 34 which one of the following is an adaptation to reduce water loss in plants having a single layered epidermis in leaves, b thin broad wide stomata, c large and wide stomata, d leaves covered with waxy cuticle. እና መልሳችን ዋክሲ ኪዩቲክል ስላላቸው ነው ሊፎች ላያቸው ላይ ያ ደግሞ ሪዲዩስ ዋተር ሎስ እንዲያደርጉ ይጠቅማቸዋል ማለት ነው። A waxy cuticle is a thin protective layer that covers the leaves of most plants. It is made up of a substance called cutin, which is waxy-like polymer. This cuticle helps to reduce water loss from the leaves by preventing evaporation. Evaporation እንዳይኖር ያደርጋል ከቨር እያደረገ ማለት ሊፉን ከቨር ስላደረገ። It also protects the leaves from damage caused by sunlight, wind, and pathogens. በፀሐይ ብርሃን ወይም ደግሞ በነፋስ ወይም ደግሞ ፓቶጀንስ የምንላቸው እነ ቫይረስ ሊሆኑ ይችላሉ፣ እነ ባክቴሪያ ሊሆኑ ይችላሉ። ሊፍ አታክ ከሚያደርጉ ኢንሴክቶች ወይም ደግሞ ኦርጋኒዝሞች ጀስት ፕሮቴክት ያደርጋሉ እነዚህ ዋክሲ ኪዩቲክል የምንላቸው። 35 Why are Arctic animals such as seals, walruses, and whales large in body size? To A. Reduce heat loss, B. Move in the water bodies easily, C. Capture their prey without challenge, D. Increase their surface area. እና የትኛው ይሆናል መልሱ? ሪዲዩስ ሂት ሎስ የሚለው ነው። ምክንያቱም ሰርፌስ ኤሪያ ቱ ቮሊዩም ሬሽዮ በጨመረ ቁጥር ሂት ሎስ የሚያደርጉ አኒማሎች ሃይ ቴንደንሲ ይኖራቸዋል ሂትን ሎስ የማድረግ ማለት ነው። ሰርፌስ ኤሪያ ቱ ቮሊዩም ሬሽዮ በጨመረ ቁጥር እና ባነሰ ቁጥር ወይም የአኒማል ሳይዝ እየጨመረ በመጣ ቁጥር ያንሳል ይሄ ሰርፌስ ኤሪያ ቱ ቮሊዩም ሬሽዮ የምንለው ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ይሄ ላይ ያለው ነው እና ኤክስፕላኔሽን አላችሁ። The correct answer is to reduce heat loss. Arctic animals are large in body size to reduce heat loss in their cold environment. This is because large animals have a smaller surface area to volume ratio than smaller animals. አነስ ያለ ሰርፌስ ኤሪያ ቱ ቮሊዩም ሬሽዮ ይኖራቸዋል ትልልቅ አኒማሎች። ምክንያቱም ኤሪያ የሚጨምርበት ሬት እና ቮሊዩም የሚጨምርበት ሬት ተመሳሳይ አይደለም። ስለዚህ ትልቅ እየሆነ በመጣ ቁጥር ቮሊዩሙ ከፍ እያለ በመጣ ቁጥር ኤሪያውም ይጨምራል። አክቹዋሊ ግን ሬቱ እኩል አይሆንም። ኤሪያ ጀስት በማቴማቲካል በኔር ራሱ ሌንግስ ታይም ምንጭ ነው። ይሄኛው ቮሊዩም ደግሞ ሌንግስ ታይም ዊድዝ ታይምስ ሄት ነው። ስለዚህ እኩል ሬት አይኖራቸውም የሚጨምሩበት። ስለዚህ ትልቅ አኒማሎች
አነስ ያለ ሰርፌስ ኤሪያ ቱ ቮሊዩም ሬሽዮ አላቸው። ያ ደግሞ ሂት ሎስን ፕሪቨንት እንዲያደርጉ ይጠቅማቸዋል ማለት ነው። ፎር ኤግዛምፕል a polar bear has a much smaller surface area to volume ratio than a mouse. ከአይጥ አነስ ያለ ዛት ሚንስ አይጥ ትልቅ ሰርፌስ ኤሪያ ቱ ቮሊዩም ሬሽዮ አላት። ምክንያቱም ሳይዟ ትንሽ ስለሆነ ሳይዝ ላይ ነው ዲፔንድ የሚሆነው። So it can retain heat more effectively in the cold Arctic environment. ሙቀቱን መጠበቅ ይችላል፣ ኢፌክቲቭሊ መጠበቅ ይችላል አርክቲክ ኢንቫይሮንመንት ላይ የኖረ ማለት ነው። 36 The Institute of Biodiversity Conservation is one of the biological research institutes of Ethiopia attempting to conserve the genetic resource of the country. As such, the institute major research efforts on all of the following except A. Microorganism conservation, B. Animal conservation, C. Soil conservation, D. Plant conservation. እና ሶይል ኮንዘርቬሽን ላይ ነው ሜጀር ፎከስ ያላደረገው ብዙ ነው የሚለው። እና while the Institute of Biodiversity Conservation is involved in the conservation of microorganisms, animals and plants, it does not have a specific research focus on soil conservation. Soil conservation is a separate area of research that is typically handled by organizations that focus on agriculture and land management. Agriculture እና land management ላይ የሚሰሩ ናቸው እዚህ ላይ ፎከስ የሚያደርጉ soil conservation ላይ ፎከስ የሚያደርጉ። 37 The importance of stains in microscopic investigation is explained by their effect in A. Increased resolution, B. Creating contrast, C. Increasing magnification, D. Decreasing air bubbles. እና ስቴኖችን የሚጠቀሙት ባዮሎጂስቶች ስቴንን የሚጠቀሙት ምን ለማድረግ ነው? ክሬቲንግ ኮንትራስት አይደለ? አብዛኛው የሴሎቻችን ፓርቶች ከለራቸው ከለርለስ ናቸው እና የቀሩት ደግሞ ተመሳሳይ ከለር አላቸው። ስለዚህ ምንድነው የሚያደርጉት ባዮሎጂስቶች? ጀስት ስቴን ይጠቀማል፣ ከለሮችን የተለየ ከለሮችን ይጠቀማሉ ማለት ነው በማይክሮስኮፕ ሲያዩ ለመለየት እንዲመቻቸው። The answer is creating contrast. Stains are used in microscopic investigations to increase contrast between different parts of a specimen. This allows the researcher to see the different parts of specimen more clearly and to make more accurate observation. Stains work by binding to specific molecule or structure in the specimen. For example, hematoxylin binds to DNA, which is found in the nucleus of the cell. እና ይሄ ሄማቶክሳይሊን የሚባለው ስቴን ከዲኤንኤ ጋር ነው ባይንድ የሚያደርገው። ያኔ ምንድነው ለዲኤንኤ የተለየ ከለር እንዲኖረው ያደርጋል። This causes the nucleus to stain blue. ኒውክለሱ ወደ ሰማያዊ ከለር እንዲቀየር ያደርገዋል ማለት ነው። While the rest of the cell remains unstained. የቀሩት ሴሎች አንስቴንድ እንደሆኑ ይቀራሉ። ዛት ሚንስ ትለያቸዋለህ። ሰማያዊው ለየት ካለ ለይተህ ማየት ትችላለህ ማለት ነው። So this creates contrast between the nucleus and the cytoplasm, which makes it easier to see the structure of the cell. እና እዚህ ጋር እንደምታዩት ለየት ያለ ከለር ያላቸው አሉ እና ይሄ ስቴንድ የሆኑ ናቸው ማለት ነው።
38 one of the following problem can occur if the liver does not properly carry out its digestive function. A. Increased alkalinity of the intestine. B. Incomplete digestion of polysaccharides. C. Partial absorption of digested foods. D. Partial digestion of fats. እና መልሳችን partial digestion of fats የሚለው ነው። One of the problem that can occur if the liver doesn't properly carry out its digestive function is partial digestion of food fats. እና ፋትን ዳይጀስት ለማድረግ ባይል የባይል አሲድ አለ እና ሊቨር ነው ያንን ደግሞ የሚያደርገው። ስለዚህ የሊቨር ዳሜጅ ካለ የባይል አሲድ አይኖርም ማለት ነው። ዛት ሚንስ ደግሞ የፋት ዳይጀሽን ይቀንሳል ማለት ነው። ስለዚህ ፓርሻል ዳይጀሽን ኦፍ ፋትስ ሊፈጠር ይችላል። The liver produces bile, which is a fluid that helps to digest fats in the small intestine. Bile contains bile acids, which are chemicals that emulsify fats, breaking them down into smaller droplets that can be more easily absorbed by the body. እና ባይል አሲዶች ፋትን ዳይጀስት ማድረግ ነው ስራቸው። ብሬክ ማድረግ ኢሙልሲፋይ ማድረግ ነው ስራቸው። If the liver does not produce enough bile, or if the bile is not properly secreted into a small intestine, fats will not be digested properly. This can lead to a condition called steatorrhea, which is characterized by the passage of fatty stools. እና እዚህ ጋር እንደምታዩት ፒክቸሩ አለ፣ የሊቨር ፒክቸር አለ። ይሄ ቀዩ የምታዩት የሊቨር ፒክቸር ነው። ትልቁ የሰው ሄድ ያክላል ነው የሚባለው። ኔትወርኩ ይሄ የምታዩት የሚመቻችሁ ከሆነ እንድታዩት ነው ያስቀመጥኩላችሁ ፊገሩ። 39 which of the following is the correct order of food substance, enzyme and breakdown product of the digestive process in the stomach, respectively? Starch, lipase, glucose, fat, trypsin, glycerol, protein, pepsin, amino acid, lipid, amylase, fatty acid. ስለዚህ የመጀመሪያው ምንድነው? ፉድ ሰብስታንስ ነው የሚለን። ሶ ፉድ ሰብስታንስ ፕሮቲን ሊሆን ይችላል፣ ሊፒድ ሊሆን ይችላል፣ ፋት ሊሆን ይችላል። ሁለተኛውን ቼክ እናድርግ። ኢንዛይም ይለናል እና እዚህ ጋር ፔፕሲን ኢንዛይም ነው። ስለዚህ ሲን እንይዘዋለን። ከዛ መጨረሻ ላይ ምን ይላል? ኤንድ ብሬክ ዳውን ፕሮዳክት ኦፍ ዳይጀስቲቭ ፕሮሰስ ኢን ዘ ስቶማክ። ስለዚህ ያ ደግሞ አሚኖ አሲድ ነው። ስለዚህ ሲ ላይ ያለው ትክክለኛ ኦፕሽን ይሆናል። እዚህ ጋር እንደምታዩት ፉድ ሰብስታንሶች አሉ። ፕሮቲን፣ ፋት፣ ስታርች፣ ሊፒድ እና ኢንዛይሞች አሉ። ፔፕሲን አለ የፕሮቲን፣ ሊፔዝ የፋት፣ አማይሌዝ የስታርች፣ ሊፒድ አማይሌዝ ለሊፒድ ይሆናል። ብሬክ ዳውን ፕሮዳክት ደግሞ አሚኖ አሲድ ነው የፕሮቲን፣ ፋቲ አሲድ ኤንድ ግላይሴሮል የፋት፣ ግሉኮስ የስታርች፣ ፋቲ አሲድ ኤንድ ግላይሴሮል የሊፒድ። ሊፒድ ኤንድ ፋት ጀስት ተመሳሳይ ነው ያላቸው። 40 assume you are trying to demonstrate breathing movement using artificial lung and you pulled down the rubber sheet. This action of pulling represents which step of the actual breathing process? Exhalation and contraction of the diaphragm, inhalation and relaxation of the diaphragm, inhalation and contraction of the diaphragm, exhalation and relaxation of the diaphragm. እና በምትተነፍሱበት ጊዜ አየር ወደ ውስጥ ስታስገቡ
ዲያፍራማችሁ ኮንትራክት ይሆናል። ፕላስ ደግሞ ያ ፕሮሰስ ኢንሄሌሽን ነው የሚባለው። ወደ ውጭ ስታስወጡት ደግሞ ኤግዜሌሽን ነው። ከዛ ዲያፍራማችሁ ሪላክስ ያደርጋል ማለት ነው። ሶ የጥያቄው መልስ የሚሆነው ኤግዜሌሽን ኤንድ ሪላክሴሽን ኦፍ ዲያፍራም ይሆናል። ወይም ኤግዜል ስታደርጉ አየር ወደ ውጭ ስታስወጡ ያለው ጀስት ሪላክስ ያደርጋል ዲያፍራማችሁ። ኢንሄል ስታደርጉ ደግሞ የመስፋት ነገር ይኖራል ማለት ነው፣ ወይም ኮንትራክት የማድረግ ነገር። 41 when 3 fatty acids acid molecule and glycerol molecule undergo condensation reaction, they form A. peptide bond and protein, B. ester bond and triglyceride, C. glyceride bond and polysaccharides, D. phosphate bond and phosphide. 3 ፋቲ አሲድ ሞለኪውል እና ግላይሴሮል ሞለኪውልን ኮንደንስ ስታደርጓቸው ወይም ኮንደንሴሽን ሪያክሽን ውስጥ ስታሳልፏቸው ኢስተር ቦንድ እና ትራይግላይሴራይድ ይሰጡናል ማለት ነው። The condensation reaction between 3 fatty acid molecules and glycerol molecule results in the formation of 3 ester bonds and the carboxyl group of the fatty acid with the hydroxyl group of the glycerol molecule. This process leads to synthesis of triglyceride, a type of lipid that serves as an energy storage molecule in the body. ትራይግላይሴራይድ የሚባል ሞለኪውል ይፈጥርልናል። ያ ደግሞ ኢነርጂ ስቶር የሚያደርግልን ነው ቦዲያችን ውስጥ። 42 in water phospholipids become organized into a bilayer. In their configuration, which part of the bilayer faces towards the water? A. hydrocarbon tail, B. fatty acid tail, C. phosphate head, D. glycerol head. Now ወደ ዋተር ፌስ የሚያደርግበት ፓርት ፎስፌት ሄዱ ነው፣ ፖላር ስለሆነ ማለት ነው። The phosphate head of the phospholipid bilayer faces towards the water. This is because the phosphate head is hydrophilic, meaning that is attracted to water ወይም water lapping የሆነ ፓርት ነው። The hydrocarbon tails of the phospholipids are hydrophobic, meaning they are repelled by water. As a result, the hydrocarbon tails are arranged in the interior of the bilayer away from the water. ከዋተሩ ሸሽተው ወደ ኢንሳይድ ነው አዌይ የሚያደርጉት ማለት ነው። እዚህ ግራፍ ላይ እንደምታዩት አረንጓዴዎቹ እነዚህ ሄድ የሚመስሉት ፎስፎሊፒድ ናቸው። ሄዶቹ ናቸው፣ ፎስፌት ሄዶች ማለት ነው። ዋተር ላቪንግ ወይም ሃይድሮፊሊክ የሚባሉት ናቸው። ሃይድሮካርበን ቴሎች ደግሞ እነዚህ ጥቁሮቹ ቴሎች፣ ቢጫዎቹ ውስጥ ያሉት ጥቁሮቹ ቴሎች ዋተር ሄቲንግ ናቸው። ይሄ ከውጭ ያለው ደግሞ ውሃ ነው። ስለዚህ ፎስፌት ሄዶቹ ወደ ውሃ እንትን ይላሉ፣ ቴሎቹ ደግሞ ወደ ኢንሳይድ ይሆናሉ ማለት ነው። ጀስት ባይሌር ይፈጥራሉ። 43 4 students wants to conduct chemical test on unknown food particles and used the following chemicals and materials. Student A, test tubes and burette solution. Student B, test tubes, ethanol, water, filter paper. Student C, test tubes, Benedict solution, water bath. Student D, test tubes and iodine solution. Which of the above students planned a test for lipids? Student B,
ስቱደንት ዲ፣ ስቱደንት ሲ፣ ስቱደንት ኤ እና ስቱደንት ቢ ነው ሊፒድ ቴስት ያደረገው እና እኔው ኤክስፕላኔሽን The correct answer is student B. Student B's plan involves using ethanol and water, which are commonly used as solvents for lipids. And the solvent, the lipid, and the solvent የሚያገለግሉ ናቸው ኢታኖል እና ዋተር ማለት ነው። The presence of lipids in the unknown food particles can be determined by observing whether a milky white emulsion forms when the food particles are mixed with ethanol and water. እዚህ ጋር እንደምታዩት ፊገሩ ላይ if solid it should be ground up first. ፉድ ሳምፕል አለን። ቢጫው ፉድ ሳምፕል ነው ቴስት ቲዩብ ውስጥ ያለው ማለት ነው እና ኢታኖል ተደረገበት። ከዛ እዚህ ጋር ሼክ አድርገው ሁለተኛው ስቴፕ ላይ ኢታኖል ካደረገ በኋላ ሼክ አድርገው ፉድ ሳምፕሉን ከዛ በኋላ ውሃ ውስጥ ጨምረው ማለት ነው። ከዛ ምንድነው ሚልኪ ኢመልሽን የሆነ ነገር ተፈጠረ። ስለዚህ እዚህ ጋር እንደሚነግረን ሚልኪ ዋይት የሆነ ነገር የሚፈጠር ከሆነ ያ ፉድ ሳምፕል ሊፒድ ነው የሚለው። የሌሎችን ስቱደንቶች ማየት ትችላላችሁ ምን እንደተጠቀሙ እዚህ ጋር። Niacin is used to make the coenzyme. The coenzyme A, FAD, B, ADP, C, NAD, D, AMP. እና ኒያሲን የምንለው ቫይታሚን ይሄንን ለመስራት ነው፣ ናድ ለመስራት ነው የሚጠቅመው። ኒያሲን is a vitamin that is used to make coenzyme NAD charge or nicotinamide adenine dinucleotide የሚባል ሞለኪውል ይፈጥራል ማለት ነው። NAD is a cofactor that is involved in many important biological reactions. በብዙ ባዮሎጂካል ሪያክሽኖች እንጠቀመዋለን። እስፔሻሊ ለኢነርጂ ፕሮዳክሽን ኤቲፒ ፕሮዳክሽን ሊጠቅም ይችላል። ዲኤንኤ ሪፔር ኤንድ ሴል ሲግናሊንግ። ሞለኪላር ፎርሙላ ስትራክቸሩን ማየት ከፈለጋችሁ የኒያሲን 45 The following are reaction types catalyzed by different classes of enzymes. 1. Transferring hydrogen and oxygen atoms. 2. Changing of molecular form of the substrate. 3. Joining of the molecules by the formation of new bonds. Which class of enzymes catalyze the above reactions according to እና እዚህ ጋር ያሉትን ተረዷቸው። ስለ ሶስት ኢንዛይሞች ጻፈና የትኞቹ ናቸው ከተግባራቸው ጋር ሪስፔክቲቭሊ የሚሄዱት እና ምርጫው እዚህ ጋር አለላችሁ። ትራንስፈሬዝ፣ ሃይድሮሌዝ፣ ሊኤዝ፣ ኦክሲዶ ሪዳክቴዝ፣ አይዞመሬዝ፣ ሊኬዝ፣ ኦክሲዶ ሪዳክቴዝ፣ ሃይድሮሌዝ እና ያለ ይቀጥላል ብቻ። ስለዚህ የትኛው ይሆናል ከዚህ ተግባር ጋር የሚሄደው? ትራንስፈሪንግ ሃይድሮጅን ኤንድ ኦክሲጅን አተም ኦክሲዶ ሪዳክቴዝ ነው። ቼንጂንግ ኦፍ ሞለኪላር ፎርም ኦፍ ዲ ሰብስትሬት የሚለው ደግሞ አይዞመሬዝ ይሆናል። ጆይኒንግ ካለ ሊጌዝ ነው። አይስ ሊጌዝ ሞለኪውል ኢንዛይም ኤክስፕላኔሽን አለላችሁ። ኦክሲዶ ሪዳክቴዝ catalyzes the transfer of electron between molecules, which often involves the addition or removal of hydrogen and oxygen atom. Isomerase catalyzes the rearrangement of atoms
within a molecule, resulting in the formation of different isomers of the same molecule. Ligase catalyze the formation of new covalent bonds between molecules. The hydrogen ions that are used to turn the rotor of ATP synthase come from A. Phosphorylation of ADP, B. Oxidation of NADH and FADH2, C. Hydrolysis of ATP, D. Reduction of NADH and EADH2. መልስ የሚሆነው ይሄ ነው። ኦክሲዴሽን ኦፍ NADH and FADH2. The hydrogen ions that are used to turn the rotor of ATP synthase come from oxidation of NADH and FADH2. ከነዚህ ነው የሚመጡት ኤሌክትሮን ትራንስፖርት ቼን ላይ ፕሮቶኖቹ ኤክስትራክት ይሆናሉ። እነሱ ደግሞ ኤክስትራክት የሚሆኑት ከነዚህ ከሁለቱ ነው ማለት ነው። የኛውን ማንበብ ትችላላችሁ። አንድ ነው ይጠቅማችኋል። እና ይሄን ይመስላል እንትኑ ፊገሩ ማለት ነው። ይሄ ሰማያዊው ኤቲፒ ሲንቴዝ ነው። ቀዮቹ ደግሞ ኤሌክትሮን ትራንስፖርት ቼን ናቸው እና ናዴች እና ፋድ ኤች አሉ። ስለዚህ እነሱ ምን ይሆናሉ? ኦክሲዳይዝድ ይሆናሉ። that means ፕሮቶናቸው ወይም ሃይድሮጅን ተነጥሎ ይወጣል ማለት ነው ከነሱ። ከዛ ወዴት ነው የሚሄደው? ወደ ኤቲፒ ሲንቴዝ ይሄዳል። እዚህ ውስጥ ሮተር አለ። እሱን ግልጽ አድርጎ አላስቀመጠም። አክቹዋሊ ግን ሮተር ነገር አለው። ሃይድሮጅኑ በሱ ውስጥ ሲያልፍ ሮተሩን ያንቀሳቅሰዋል። ያኔ ኤቲፒ ይሰራል ማለት ነው። ይሄ ሁሉም የሆነው ሰውነታችን ውስጥ ነው እና እንደዛ ነው ኤቲፒ ሲንቴዝ ላይ ኤቲፒ የሚፈጠረው። 47 What triggers fermentation during exercise? A. Shortage of oxygen. B. Overactivity of respiratory enzymes. C. Production of ATP beyond the cell's demand. D. Presence of excess glucose. እና ሰውነታችን ውስጥ ከሴሉላር ሪስፓይሬሽን በተጨማሪ ከኤሮቢኩ በተጨማሪ አናኤሮቢክ ሪስፓይሬሽን ይኖራል። ያ ደግሞ የሚከሰተው አናኤሮቢክ ሪስፓይሬሽን ፈርመንቴሽን ነው። የሚከሰተው ደግሞ ሾርቴጅ ኦፍ ኦክሲጅን ምክንያት ነው። እና ያው አናኤሮቢክ ሲል ራሱ መረዳት ትችላላችሁ ከቃሉ። During intense exercise, the body's muscle require more energy than can be provided by aerobic respiration alone. እና በኤሮቢክ ብቻ ከሚሰራው ይልቅ ሞር ኢነርጂ ይፈልጋል ኢንተንስ ኤክሰርሳይዝ እየሰራን ከሆነ ማለት ነው። This leads to a shortage of oxygen in the muscle, which triggers the process of fermentation. ስለዚህ የኦክሲጅን እጥረት እንዲገጥም ያደርጋል። ያ ደግሞ ወደ ፈርመንቴሽን ፕሮሰስ ይወስደናል ማለት ነው። Fermentation is an anaerobic process that breaks down glucose into lactate, producing a small amount of ATP. ከኤሮቢክ ጋር ሲወዳደር በጣም ትንሽ አማውንት ኦፍ ኤቲፒ ነው የሚፈጥረው፣ ግን በጣም ፈጣን ነው። አናኤሮቢክ ጊዜ ኤቲፒ ፕሮዲውስድ የሚሆነው በጣም ይፈጥናል። ኢን ዘ አብሰንስ ኦፍ ኦክሲጅን ነው ያ ደግሞ የሚሰራው ኢን ዘ አብሰንስ ኦፍ ኦክሲጅን ነው ማለት ነው። ይሄ የምታዩት ፊገር የኤናኤሮቢክ ሪስፓይሬሽን ነው። 48 Which of the following process explains lactate production during anaerobic respiration in animal cells? A. Oxidation of pyruvate. B. Decarboxylation of pyruvate. C.
phosphorylation of pyruvate, D reduction of pyruvate። ስለዚህ መልሳችን ዲ ላይ ያለው ነው የሚሆነው reduction of pyruvate ነው። During anaerobic respiration in animal cells, pyruvates, a product of glycolysis, is converted into lactate through the process called lactic acid fermentation. This process involves the reduction of pyruvate to lactate by NADH, a coenzyme that produced during glycolysis. ከዛ the reduction of pyruvate to lactate regenerates NAD plus እና ፕሮቶኑን ሃይድሮጅኑን ከሰጠ በኋላ NAD regenerate ይሆናል ማለት ነው። allowing the glycolysis continue even in the absence of oxygen. ኦክሲጅን ባይኖር እንኳን ግላይኮላይሲስ ፕሮሰስ ኮንቲኒው ያደርጋል ማለት ነው። ግላይኮላይሲስ ኦክሲጅን ላይ ዲፔንድ አይሆንም። ስለዚህ ስቲል ፕሮሰሱ ሊቀጥል ይችላል የግላይኮላይሲስ። 49 which one of the following descriptions holds true for the link reaction of respiration? A. Pyruvate reacts with coenzyme A to form acetyl coenzyme A. B. Glucose is converted to pyruvate through a chain reactions. C. Hydrogen ion and ATP are synthesized. D. Reduced NAD and reduced fat are produced. እና ሊንክ ሪያክሽን የሚባለው ከአራቱ አንዱ ነው። ከግላይኮላይሲስ ቀጥሎ የሚመጣው ሊንክ ሪያክሽን ነው እና እዛ ላይ ምንድነው ፓይሩቬት ሪያክትስ ዊዝ ኮኤንዛይም ኤ ቱ ፎርም አክሲታይል ኮኤንዛይም ይሄ ፕሮዲውስድ ነው የሚሆነው። አክሲታይል ኮኤንዛይም ኤ የሚባል ሞለኪውል ፕሮዲውስድ ይሆናል በዚህኛው በሊንክ ሪያክሽን ስቴፕ። The link reaction is a crucial step in cellular respiration, connecting glycolysis to Krebs cycle. በግላይኮላይሲስ እና በከርብ ሳይክል ማለት ነው ያለው። It occurs in the mitochondrial matrix and involves the conversion of pyruvate and the end product of glycolysis into acetyl coenzyme A, which enters the Krebs cycle for further breakdown. ይሄኛው ነው የሚፈጠረው በሊንክ ሪያክሽን። ይሄ ደግሞ ወደ ከርብ ሳይክል ይገባል ማለት ነው ፎር ፈርዘር ብሬክዳውን እና ይሄ ነው ሀፕን የሚያደርገው ሊንክ ሪያክሽን ላይ። 50 which one of the following is the neo-Darwinian idea of evolution? Evolutionary changes occur due to A. Inheritance of acquired characteristics, B. Natural selection through genetics and behavior, C. Use and disuse of anatomical structure, D. Competition between living organisms. ስለዚህ እንደምታዩት ቢ ላይ ያለው ነው መልሱ ናቹራል ሴሌክሽን through genetics and behavior የሚለው። Neo-Darwinism, also known as modern synthesis of evolutionary theory, is the prevailing explanation for the evolution of life. It combines Darwin's theory of natural selection with Mendelian genetics to explain how species change over time. እና የሜንድሊያን ጄኔቲክስ እና የዳርዊንን ናቹራል ሴሌክሽን ኮምባይን አድርጎ ነው ይሄ ቲዮሪ የፈጠረው። አኮርዲንግ ቱ ኒዮ ዳርዊኒዝም evolutionary changes occur due to natural selection acting on genetic variation within a population. Natural selection is the process by which individuals with traits that make them better suited to their environment are
more likely to survive and reproduce. የሆነ ኢንዲቪጁዋል ኦርጋኒዝም ለአካባቢው ወይም ለኢንቫይሮንመንቱ ሲውት የሚያደርግ ትሬት ካለው የኦርጋኒዝም ምንድነው more likely to survive and reproduce ያ ኦርጋኒዝም more survive የማድረግና reproduce የማድረግ እድል አለው ማለት ነው። Over time this can lead to the evolution of new species. 51 What is the significance of Australopithecus afarensis in the study of human evolution? To confirm A. Evolution of bipedalism before large brains. B. Divergent evolution of Homo erectus from Homo habilis. C. True common ancestors of chimpanzees and humans. D. Convergent evolution of Homo neanderthalensis and Homo erectus. ስለዚህ evolution of bipedalism before large brain የሚለው ነው መልስ የሚሆነው። Australopithecus afarensis is extinct species of hominin that lived in Ethiopia between 3.9 and 3 million years ago. It is considered one of the most important fossils in the study of human evolution because it provides evidence that bipedalism or walking upright on two legs evolved before large brains. እና አውስትራሎፒቲከስ አፈረንሲስ የሚባለው ለባይፔዳሊዝም ከቢግ ብሬን በፊት ኢንቮልቭ እንዳደረገ ኤቪደንስ ነው ተብሎ ኮንሲደር ይደረጋል። እና እዚህ ጋር እንደምታዩት አውስትራሎፒቲከስ ወይም ሆሚኒድ የሚባሉ አሉ። በአራት እግራቸው የሚሄዱ ይመስለኛል። እና ሆሞ ሃቢሊስ አሉ። እና እዚህ ጋር ድንጋይ ያስይዟቸዋል ትንሽ ቀና እንዳሉ ለማሳየት ነው። ከዛ ሆሞ ኢሬክተስ አለ። ከዛ ሆሞ ኒያንደርታሌንሲስ የሚባላል። ከዛ ሆሞ ሳፒየንስ አለ ይሉናል እንግዲህ። እና ያው ለውጤት ስትል ያዛቸው ዝም ብለህ እና ብዙ ጆሮ አትስጥ። ሰው ጀስት እንደዚህ ከዝንጀሮ እያደገ ኢንፎልቭ እያደረገ እንደመጣ ነው የሚያወሩት። ጀስት ሃይማኖትን ፏሏል። 52 Instinctive behavior is common to all members of a species. B. Varies from individual to individual. C. May be modified by new experience. D. Develops through trial and error. Instinctive behavior የሚባለው unlearned behavior ወይም innate behavior ነው። A ያለው ነው is common to all members of a species. አሁን ለምሳሌ ለወፎች ስፔሻስ ከሆነ እንደ ምሳሌ የምትጠቀመው ወፎች የራሳቸውን ቤት መስራት ይችላሉ። just common ነው። ሁሉም ወፎች የራሳቸውን ቤት መስራት ይችላሉ ተመሳሳይ ስፔሻስ ከሆኑ ማለት ነው። Instinctive behaviors are those that are innate or inborn and are not learned from experience. They are performed the same way by all members of a species because they are controlled by genes. For example, all baby spiders and now how to spin webs without ever having to be taught. ምንም ሳይማሩ እዚህ ጋር እንደምታዩ በጣም የሚያምር ዌብ እንደ ስትሰራ ታያላችሁ። ስፓይደሯ
እና ይሄን ስኪል ተምሮ አይደለም የሚያውቁት፣ ጀስት ኢኔት ነው፣ ሲወለዱ የሚያገኙት ነው። ኮርስ ምናምን አይወስዱም እንዴት እንደሚሰሩና ብቻ ኢኔት ቢሄቪየር ነው ጀስት መማር አይጠበቅባቸው። 53 which one of the following statement is an example of latent learning? The random movement of wood lights in response to change in light intensity and humidity. Knowledge of a mice about the intermediate environment of its burrow may help it escape from predator. Foraging bees returning from successful trip. A successful trip dance on the honeycomb to recruit others to harvest a new. Female baboon turns its buttock toward the dominant male to signify readiness to mate. እንዲህ ስፔስ ያለባቸውን ወርዶች ጀስት ቶለሬት አድርጓቸው። ቱዋርድስ እንደማለት ነው። ቢል ያለው ነው መልሱ። ሚንስ ናውሌጅ ኦፍ ማይስ ብሎ የሚጀምረው ናውሌጅ ኦፍ ማይስ አባውት ዘ ኢሚዲየት ኢንቫይሮንመንት ኦፍ ኢትስ burrow may help it escape from predator። እና በቀላሉ ሌተንት ለርኒንግ የሚባለው ድብቅ ነው አይደለ? ሌተንት የሚባለው በድብቅ የምትማረው ነገር ነው። ጀስት የሆነ ነገር ያንን የተማርከውን ነገር እንድታወጣ አክሽን ላይ እንድታረግ ትሪገር ካላረገ በቀር አንተ በፈልገው ራሱ አክሽን ላይ የማታውለው አይነት ለርኒንግ ነው ሌተንት ለርኒንግ የሚባለው። እና ኢዝ ኤ ታይፕ ኦፍ ለርኒንግ ዛት ኦከርስ ዊዝአውት ሪኢንፎርስመንት ኦር ሞቲቬሽን። ሪኢንፎርስመንት እና ሞቲቬሽን አያስፈልገውም እሱን ለመማር። ኢን አዘር ወርድስ ኢት ኢዝ ለርኒንግ ዛት ሃፕንስ ዊዝአውት ኤኒ ክሊር ፔይኦፍ። ሌተንት ለርኒንግ ኢዝ ኦፍን not apparent until the learner is motivated to use the information they have learned. እና ያንን የተማርከው ፐርፎርም እንድታረግ የሚያደርግ ነገር እስካልመጣ እስካልተከሰተ ድረስ ድብቅ ነው የተማርከው። ጀስት ፐርፎርም አታደርገውም ማለት ነው። ብትፈልገው እንኳን ፐርፎርም አታደርገውም። ለምሳሌ የሆነ ጓደኛ አለኝ የሆነ ቀንዳም በሬ ሲያደርገው ሲያባረው ጀስት 2 ሜትር ከ95 ሴንቲሜትር የሚያክል አጥር ነው ይዘበለው አስታውሳለሁ። እና ጀስት ፕራክቲስ አድርጎ አይደለም ወይም የመዝለሉ ብቃት ኖሮት አይደለም። ልጁ 1 ሜትር ከ70 ነበር ያን። እና ብቻ ችሎታ አለው፣ ግን ሌተንት ነው፣ ድብቅ ነው ችሎታው። እንዲህ አይነት አክሽን ትሪገር የሚያደርገው ነገር ከሌለ በቀር ፐርፎርም የማያደርግ አይነት ለርኒንግ ነው ሌተንት ለርኒንግ የሚባለው። እና ከዛ በኋላ ድጋሚ ሲያየው ጀስት ኢምፖሲብል እንደሆነ ነበር የተረዳው ራሱ። እና ጀስት አፕን ያደርጋል እንደዚህ አይነት ነገር ማለት ሌተንት ለርኒንግ። እና እዚህ ጋር ቺምፓንዚ ታያላችሁ። እና እዚህ ጋር ትሪገር ያደርገው ረሃብ ይመስለኛል። ስቲክ ነገር ይዞ የሆነ አልሆነ ምግብ ሲፈልግ ነው አይ ቲንክ። እና ታያላችሁ ማለት ነው። ይሄን ሌተንት ለርኒንግ ማለት ትችላላችሁ። 54 which one of the following is correct about the action of apoenzymes and coenzymes? Coenzymes bind with cofactors to form an active enzyme. B. Apoenzymes bind with the enzymes to give catalytic activity. C. Both apoenzymes and coenzymes combine with cofactors to form a non-active enzyme.
D coenzymes binds with apoenzymes to give catalytic activity. እና ዲ ላይ ያለውን እንደምታዩት an apoenzyme is an inactive enzyme that lacks a cofactor which can be a metal ion. እና ኮፋክተር አፖንዛይም ማለት ፕሮቲን ነው እና በራሱ ኢንአክቲቭ ነው። ኮፋክተር ያስፈልገዋል ወይም ኮኤንዛይም ያስፈልገዋል ማለት ነው። A coenzyme is a non-protein molecule that is essentially for the activity of some enzymes. When coenzymes binds with an apoenzyme, it forms a holoenzyme ወይም whole enzyme ይፈጥራሉ which is active form of the enzyme. እና እዚህ ጋር እንደምታዩት አፖንዛይም አለ፣ ኮኤንዛይም ወይም ኮፋክተር አለ። ከዛ ባይንድ ሲያደርጉ ደግሞ ሆሎኤንዛይም ይሆናሉ ማለት ነው። 55 Consider the following statements genetically determined and common to all members of a species. The behavior may be modified by new experience. Behavior is fully functional at the first attempt. Generally, there is no modification of the behavior. Which numbers describe innate and learned behavior? Innate and learned behavior. Innate እና ቁጥሩን ማየት ነው። 3 4 and learned ደግሞ 1 እና 2 ነው። innate 1 እና 2 and learned 3 እና 4። ሲ ላይ ደግሞ innate 2 3 4 and learned 1 innate 1 2 4 and learned 3 እና ቦታ ቀይሩ። እዚህ ጋር ሲ ላይ ያለው እንዲህ ነው መቀመጥ ያለበት። እዚህ ኤክስፕላኔሽኑ ላይ እንደምታዩት 1 3 4 innate ነው፣ 2 ደግሞ learned ነው። 2 ላይ ያለው ብቻ ነው learned። the behavior may be modified by new experience እሱ learned ነው። ሞዲፋይድ የሚሆን ከሆነ በአዲስ ኤክስፒሪየንስ ሞዲፋይ የሚሆን ከሆነ እሱ learned ነው፣ ተምረ የምታገኘው። ሌሎቹ innate ናቸው። ኤክስፕላኔሽኑ ስለዛ ነው የሚያወራው፣ ማየት ትችላላችሁ። Which one of the following is an example of social behavior? A. Exaggeration of size of fluffing up of feathers. B. Singing of frogs on a spring nights. C. Marking a territory with urine. D. Caring of offspring that are not one sound. Now D ላይ ያለው social behavior ነው። Social behavior is defined as any interaction between two or more individuals of the same species. እና የትኛውም ኢንተራክሽን በአንድ ከዛ በላይ ስፔሽሶች አይ ሚን the same species ሆኖ ከአንድና ከዛ በላይ በሆኑ ኢንዲቪጁዋልስ መሀል የሚፈጠር ኢንተራክሽን ነው ሶሻል ቢሄቪየር የሚባለው። እና ሶሻል ቢሄቪየር ካን ቢ ኮኦፕሬቲቭ፣ ኮምፒቲቲቭ ኦር አግሬሲቭ። ኮኦፕሬቲቭ ሊሆን ይችላል፣ ኮምፒቲቲቭ ሊሆን ይችላል፣ ወይም ደግሞ አግሬሲቭ ሊሆን ይችላል። they can also be intentional or unintentional. እና ምርጫ ዲ ላይ ያለው ምንድነው የሚለው caring of offspring that are not one sound የራስ ያልሆነ offspring ወስዶ just ማሳደግ እንደማለት ነገር። እና እዚህ ጋር ላይም ታያላችሁ። እዚህ ጋር the image shows a lion protecting a cub that is not his አሁን የራሱ ያልሆነ ካብ ነው። ካብ ማለት የአንበሳ ልጅ ነው። የራሱ ያልሆነ ካብ ፕሮቴክት ሲያደርግ ነው የምታዩት። ላዮነስስ ወይም ሴት አንበሶች will often adopt
adopt orphaned cubs and raise them as their own. እና ኦርፋኖችን ወይም ደግሞ ትክክለኛ ወይም እናት የሌላቸውን አንበሶች ጀስት እንደ ራሳቸው ወስደው ያሳድጓቸዋል። ሴቶች አንበሶች ማለት ነው ካገኟቸው። እና ያ ነው ሶሻል ቢሄቪየር የምንለው። 57 consider the following reaction: reactant A plus reactant B plus enzyme gives intermediate and that gives product AB plus enzyme. At which point are the chemical bonds weakened? At the A intermediate, B reactant A, C reactant B, D reactant AB. እና ኬሚካል ቦንዶቹ ዊከን የሚሆኑት ጀስት ቢፎር ፕሮዳክት ከመስጠቱ በፊት ማለት ነው። ያኔ ከተሰባበሩ በኋላ ነው ፕሮዳክት የሚሰጡት። ሪያክታንቶቹ ከተሰባበሩ በኋላ ፕሮዳክት ይሰጣሉ ወይም ዲኮምፖዝ ካደረጉ በኋላ ዲኮምፖዚሽን ከሆነ እና እዚህ ጋር እንደምታዩት ኤክስፕላኔሽኑ ላይ ኢንተርሚዲየት ነው ባይቶ ይመልሱ። The enzyme brings the reactant A and B together and holds them in a position that allows them to react with each other. Now react እንዲያደርጉ ያደርጋሉ ኢንዛይሞቹ። This creates an intermediate which is a high energy molecule that is unstable and prone to breaking apart. እና ሃይ ኤነርጂ ነው ያለው አንደኛ፣ ሁለተኛ ደግሞ ቶሎ የሚሰባበር አይነት ነው ይሄ ኢንተርሚዲየት ሞለኪውል። The enzyme then weakens the bonds in the intermediate, making it easier for the reactant to form the product. Just ቦንዶቹን ዊከን ያደርጋሉ፣ ደካማ ቦንድ እንዲሆን ያደርጋሉ ማለት ነው። እዚህ ጋር ሪያክሽን ፊገር አለ። የላይኛው ዊዛውት ኢንዛይም ነው፣ ካታሊስት ስለሌለ አክቲቬሽን ኤነርጂው ሃይ ይሆናል። እዚህ ጋር አነስ ያለ ታገኛላችሁ። ዛት ሚንስ ሪያክታንቶቹ ሪያክት አድርገው ፕሮዳክት የሚሰጡበት ታይም ይፈጥናል። እዚህኛው ዝቅ ባለው ማለት ነው። ግን በዚህኛው ገና ይሄንን መውጣት አለባቸው ምናምን አይነት ነገር። ስለዚህ ኢንተርሚዲየት ኤኒዌይስ እዚህ አካባቢ ነው ያለው። ትልቅ ኢነርጂ ያለበት ነው። ከዛ በኋላ ዊከን ያደርጉታል ኢንዛይሞች እንትኑን ቦንዱን። ከዛ ወደ ፕሮዳክት ወደ መፈጠር ይሄዳል። 58 How do enzymes bind and act on their substrate? By using the A lock-in key model and reducing energy of the substrate, B induced fit model and providing extra energy for the substrate, C lock and key model and changing themselves into product, D induced fit model and putting the substrate under tension. እና ዴል ያለው የሚሆነው ትክክለኛው ማለት ነው፣ ሞር አኪዩሬት የሆነው። The induced model is a more accurate representation of how enzymes bind to their substrates that the lock and key model than the lock and key model. ከሎክ ኤንድ ከኪ ሞዴል ይልቅ ኢንዲዩስድ ፊት ሞዴል ነው ሞር አኪዩሬት ሪፕሬዘንቴሽን የሆነው እና ተቀባይነት ያገኘው። In induced fit model, the enzyme does not simply fit into a preformed hole in the substrate. እና ጀስት ባይንድ አይደለም የሚያደርጉት ቀድሞ አክቲቭ ሳይቱ ጀስት ሼፑ ከእንትኖቹ ጋር ባይንድ እንደሚያደርጉ አይደለም ሆኖ የሚቀምጠው። ግን እንትን ሰብስትሬቶቹ ሲመጡ አክቲቭ ሳይቱ ጀስት ሼፑን ይቀይራል፣ የእነሱን አይነት ሼፕ ለመያዝ እንትን ይላል ማለት ነው። ስለዚህ ሰብስትሬቶቹና አክቲቭ ሳይቱ ጀስት ሼፓቸውን ይቀይሩታል ማለት ነው፣ ትክክለኛ ባይንድ ለማድረግ እንዲመች አድርገው። Instead, the enzymes and the substrate both change shape
slightly when they bind to each other ይቀይሩታል ሼፓቸውን ጀስት ባይንድ ለማድረግ እንዲመች አድርገው እዚህ ጋር ፊገሩ ላይ እንደምታዩት እንዲህ ነበረ ቀድሞ የኢንዛይሙ ሼፕ እዛ ሰብስትሬቱ ደግሞ እንዲህ ነው ይሄን አክቹአሊ እዚህ ጋር ስታመጡት ባይንድ አያደርግም አትሊስት የኛው ባይንድ አያደርግም ትራያንግሉ ትንሽ የሚያደርግ ይመስላል ትንሽ ግን እሱም የተበላሸ ነው ኤኒዌይስ ግን እንዲቀይሩታል ሼፑን ባይንድ ለማድረግ እንዲመች አድርገው ማለት ነው ኢንዲዩስድ ፊት ሞዴል ያን ነው የሚለው This change in shape brings the active site of the enzyme into close contact with the substrate, allowing the enzymes to catalyze the reaction. ከዛ በኋላ ፕሮዳክት ይሰጣቸው። 59 Which of the following external factors influence the turnover rate of enzymes by completely damaging their tertiary structure? እና ይሄኛው ቴምፕሬቸር ኤንድ ፒኤች ነው ኮምፕሊትሊ ዲስትሮይ ወይም ዳሜጅ ያደርጉታል ተርሸሪ ስትራክቸር ኦፍ ኢንዛይም ጀስት ኦፕቲመም ካልሆነ ቴምፕሬቸር ኤንድ ፒኤች አር ኤክስተርናል ፋክተርስ that can influence the turnover rate of enzymes by completely damaging their tertiary structure. This process is called denaturation. Denaturation occurs when the bonds that hold the enzymes tertiary structure together are broken. Now, enzymoችን tertiary structureአቸውን እንዲጠብቁ የሚያደርገው ቦንድ ሲሰበር ነው denaturation occur አደረገ የምንለው causing the enzyme to unfold and lose its catalytic activity. So during baking of injera the carbon dioxide produced by yeast is used to kill contaminants that spoil injera, give injera its typical structure, texture, bake injera with low temperature, increase the shelf life of injera. Na carbon dioxide አለ just እንጀራ ከተቦካ በኋላ just carbon dioxide አለ አይደለ ለምሳሌ ከከድናችሁ ካቆያችሁት ካቦካችሁት በኋላ የሆነ የመደፋት እንትን አለው ከሞላ በኋላ በራሱ ይሞላና የመደፋት እንትን አለውና ካርቦን ዳይኦክሳይድ በጣም ስለሚፈጠር ነው ፈርመንት እየሆነ ስለሆነ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ይፈጠራል ያኔ ሩሙን ይሞላዋል ማለት ነው በጋስ ይሞላል ከከደናችሁት ደግሞ መውጫ ስለሌለው just የመሙላት እንትን ይኖራል ማለት ነውና መልስ የሚሆነው ጊቭ እንጀራ ኢዝ ቲፒካል ቴክስቸር የሚለው ነው እዚህ ጋር እንደምታዩት ኢሜጁ ላይ ጀስት እንትኑ ሲነፋፋታ ያላችሁ እንደ በብል ነገር ሲሆን this image shows እንጀራ batter with visible bubbles indicating the release of carbon dioxide during fermentation እና carbon dioxide released የሆነ ነው በፈርመንቴሽን ጊዜ the bubbles will expand during baking ሲጋገሩ expand ያደርጋሉ resulting in the characteristic light and airy texture of injera ቀለል ያለና ደግሞ ይሄ ምንድነው ቀዳዳ ያለው አይነት እንዲሰጥ ያደርጋል ማለት ነው ሲጋገር just expand ባደረገ ሰዓት ስለዚህ መልሳችን የቱ ይሆናል ቢዳ ያለው ነው and the nerve impulse is transmitted from one neuron to another by a neurotransmitter at the A axon, B cell body, C synapse, D myelin sheath. እና ስለዚህ መልሱ ምን ይሆናል ሳይናፕስ የሚለው ነው በሁለት ነርቭ ኢምፐልሶች መካከል ጋፕ አለ እና ያ ጋፕ ምንድነው የሚባለው ሳይናፕስ ነው የሚባለው ያ ደግሞ የሚጠቅመው ለምንድነው ነርቭ ኢምፐልሶችን ከአንድ ኒውሮን ወደ ሌላ ኒውሮን ትራንስሚት ለማድረግ ይጠቅማሉ ማለት ነው ሳይናፕሶች
The synapse is the junction between two neurons where a neurotransmitter is released to transmit the nerve impulse from presynaptic neuron to postsynaptic neuron. እና እዚህ ጋር እንደምታዩት ሁለት ነርቮችን ኒውሮኖችን ታያላችሁ በዚህና በዚህ በኩል መሃላቸው ላይ ደግሞ እዚህ ይሄኛው ዙም ሲደረግ እንዲህ ነው እና ሳይናፕስ ነው ጀስት ይሄን ይመስላል ሳይናፕስ። So what happens if the axon is stimulated? Formation of A, negative charge in both sides of the axon, B, negative charge inside the axon, C, positive charge inside the axon, D, positive charge outside of the axon. እና አክሰኖች ስቲሙሌትድ ሲሆኑ እዚህ ጋር እንደምታዩት ዲፖላራይዝድ ይሆናሉ። አያችኋ እዚህ አረንጓዴ ፓርት እና አክሰኖች ስቲሙሌትድ ሲሆኑ ኢንሳይድ ፓርቱ ፖዚቲቭ ነው የሚሆነው። ኤክስፕላኔሽኑ when axon is stimulated, an action potential is generated and propagated along the axon. Action potential propagate ያደርጋል along the axon እዚህ ጋር እንደምታዩት ወደዚህ ዳይሬክሽን ማለት ነው። The action potential is a brief electrical event that signals the neurons as active. The process of generating an action potential involves the opening of voltage-gated sodium channel. እና ይሄ አክሽን ፖቴንሻል ጀነሬት በሚሆንበት ጊዜ ቮልቴጅ ጌትድ ሶዲየም ቻናሎችን እየከፈተ ነው የሚሄደው። እነዛ ደግሞ ምንድናቸው? ፖዚቲቭ ቻርጅ ናቸው ማለት ነው። ሶዲየሞች ፖዚቲቭ ቻርጅ አላቸው። During the resting state, the inside of axon is negatively charged relative to outside. When the action potential is generated, the voltage-gated sodium channels open, allowing positively charged sodium ions to flow into the axon. This influx of positive charge causes the inside of the axon to become positively charged relative to the outside. This change in charge is known as depolarization. Now depolarization ነው የሚፈጠረው። ፒክቸሩን ይዩት ጀስት የሚጠቅማችሁ ከሆነ እና ኢኒሻሊ ሬስቲንግ ላይ ባለ ጊዜ እንደምታዩት ኔጌቲቭ ቻርጅ ነው ያለው በሬስት ላይ እያለ ማለት ነው። ከዛ ስቲሙሌተር ሲሆን ግን ዲፖላራይዜሽን ይፈጠራል ማለት ነው። ፖዚቲቭ እየሆነ ይሄዳል። ያ ነው ፒክቸሩ የሚያወራው። So assume you wanted to demonstrate a simple reflex action using the knee-jerk reflex. You asked a friend to sit with one leg crossed over the other. Which one of the following indicates the correct demonstration? A, pulling down your friend's leg, that is followed by downward movement. Hitting your friend on the toes, followed by sudden upward movement of the leg. C, bending up your friend's leg, followed by downward movement of the leg. D, hitting your friend below the kneecap, followed by a sudden upward movement. እና መልሳችን ዲ ላይ ያለው ነው። እንደምታዩት ምንድነው ኒጀርክን ጀስት ሪፍሌክስ አክሽን እንደሚከሰት ለማየት ነው ጀስት አሁን ቴስት እያደረጉ ያሉት እና መልሱ ዲ ላይ ያለው ነው። ሂቲንግ ዩር ፍሬንድ ቢሎው ዘ ኒካፕ ፎሎድ ባይ ኤ ሰደን አፕዋርድ ሙቭመንት እና ልጁ አቀማመጡ እንዴት ነበረ? አንዱን እግር በአንዱ ላይ ደርቦ ነበር የተቀመጠው እና ከዛ ጉልበቱን ከመታችሁት በኋላ ወዲያው እግሩን አፕዋርድ ሙቭ የሚያደርግ ከሆነ ኒጀርክ ይሰማዋል ነው የሚለው እና እዚህ አካባቢ ፓቴላ አካባቢ ስትመቱ ጊዜና ሌጉን ወደ ላይ ሙቭ በሚያደርግበት ጊዜ
ኒጀርክ ኤክስፒሪየንስ ሊያደርግ ይችላል ማለት ነው። ኤክስፕላኔሽኑን ማየት ትችላላችሁ። ስልሳ4 A finch with an average length beak was not able to get insects out of the cracks of the bark of trees as well as one with a longer beak. It was also not able to crush seeds as well as one with a shorter beak. Over time, those with the longer beaks and those with the shorter beaks increased in numbers, while those with average length beaks decreased in number. Which type of selection has been operated in this scenario? እና አቨሬጅ ሄት ቤክ ያላቸው እንደ ረጅሞቹ ከግንድ ውስጥ ኢንሴክት እያወጡ መብላት አይችሉም። እንደ አጭሮቹ ደግሞ አጭር ቤክ እንዳላቸው ሲዶችን እንትን ማድረግ አይችሉም፣ ክራሽ እያደረጉ መብላት አይችሉም። እና ከጊዜ በኋላ መካከለኛ ቤክ ያላቸው ቁጥራቸው እየቀነሰ መምጣት ጀመረ ማለት ነው። እና ይሄ ምን አይነት ሴሌክሽን ነው? ኤ ዲስራፕቲቭ፣ ቢ ዳይሬክሽናል፣ ሲ ቢሄቪራል፣ ዲ ስቴቢላይዚንግ። እና ኤክስፕላኔሽኑን ነው። The scenario you described is example of directional selection. Directional ማለት ቢ ላይ ያለው ነው። ያን ኮንሲደር አድርጉት። Directional selection occurs when individuals with traits that are at one extreme of the distribution have higher fitness than individuals with traits that are closer to the mean. ምን ማለት ነው? ኤክስትሪም ያላቸው ወይም ትልቅ ወይ ደግሞ ትንሽ ያላቸው ከአቭሬጁ ልቀው ሲገኙ ማለት ነው። ጀስት አሁን ኤግዛምፕሉ ላይ እንዳየነው አቭሬጅ ቤክ ያላቸው ከአጭሮቹና ከረዥሞቹ በቁጥር እያነሱ እንደመጡት ማለት ነው። ያንን ነው ዲስክራይብ የሚያደርገው። In this case, finches with longer beaks were better suited for extracting insects from tree bark, while finches with shorter beaks were better suited for crushing seeds. As a result, over time, the frequency of individuals with longer and shorter beaks increased, while the frequency of individuals with average length beaks decreased. እና ግራፍ ላይ ማየት ትችላላችሁ። ኢንሴክት የሚበሉ ናቸው በዚህ በኩል፣ በዚህ ደግሞ ሲድ የሚበሉ ናቸው። አነስ ያለ እንትን ደግሞ ያላቸው እዚህ ጋር እንደምታዩ በቢጫ ያለው አቨሬጅ ሌንግዝ ቤክ ሌንግዝ ያላቸው ናቸው፣ በቁጥር እየቀነሱ የመጡት ማለት ነው። የጆሮ ፒክቸር አለ 65 This item is based on the following graph, the above graph በሉት of human ear. What is the name of the human ear part represented by letter F in the above diagram? ና ሌተር ኤፍ እዚህ ጋር ቀስት ብቻ ነው ያለው አይደለ? ይሄኛው ነው እንትን የሚያደርገው ኤፍ አለ ብላችሁ ስሩ። ላይክ እንደዚህ ማለት ነው። እና ምንድነው ሪፕሬዘንት የሚያደርገው? ኤ ሰሚ ሰርኩላር ካናል፣ ቢ ሳኩለስ፣ ዲ ዩትሪኩለስ፣ ዲ ኮኪላ። እና ይሄኛው የምታዩት ስኔል ሼፕድ የሆነው ኮኪላ ነው የሚባለው። የኤር ፓርት ኢንተርናል ኤር ፓርት ነው። Let's see the explanation. ፒክቸሩ ላይ ታያላችሁ የዲፍረንት ኤር ፓርቶችን እና
ልክ ያው ስኔል ነው የሚመስለው፣ ቀንድ አውጣ ነው የሚመስለው። እሱ ፓርት ኮኪላ ነው የሚባለው። ሌሎችንም መያዝ ትችላላችሁ፣ ምናልባት ቀጣይ ላይ ሌላ እንዳይጠይቁ። አውተር ኢር አለ በኦሬንጅ አይነት ከለር እና በሮዝ ከለር ሚድል ኢር እና በሲያን ከለር ወይም ኢነር ኢር አለ እና እነሱን ያዟቸው። ከኢር ድራም በኋላ ያሉትን ደግሞ በተለይ ሊጠይቋችሁ ስለሚችሉ ያዟቸው። 66 The cell theory states that cells contain different organelles with no specialization. B. Have basically different composition. C. Come from pre-existing cells by division. D. Come from non-living objects. Now C ላይ ያለነው ሪፕሬዘንት የሚያደርገው come from pre-existing cells by division። ያው ሴል በዲቪዥን ነው ከመጀመሪያ ከነበረው ዲቫይድ እያደረገ ነው አዲስ ሴል የሚፈጠረው። This is a key tenet of the cell theory which was first proposed by in the 1830s by Theodore Schwann and Matthias Sheldon. The theory states that all living organisms are composed of cells and that new cells come from pre-existing cells through cell division. Now በሴል ዲቪዥን ከመጀመሪያ ከነበሩት ጀስት በማይቶሲስ የተከፋፈሉ አዲስ ሴል ወይም ደግሞ ዱፕሊኬት እያደረገ ይሄዳል አዲሱ ሴል ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምታዩት አንድ ሴል ነበረን እና አንድ እየበዙ ይሄዳሉ፣ ሁለት እየተከፋፈሉ ዲቫይድ እያደረጉ ይሄዳሉ። እና ፒክቸሩ ሊጠቅማችሁ ይችላል፣ ፓውዝ አድርጋችሁ ማየት ትችላላችሁ። ሰባት which type of chromosome mutation causes leukemia? A. Duplication. B. Insertion. C. Inversion. D. Deletion. ሉኬሚያ የሚፈጠረው ዲሌሽን በሚኖርበት ጊዜ ነው። All of the listed types of chromosome mutation can potentially contribute to development of leukemia. However, deletion and translocations are the most common types of chromosome mutations associated with leukemia. Deletions involve the loss of genetic material from a chromosome. ያው ዴሌሽን ስሙ እንደሚነግረው ማጥፋት ወይም ሎስ ማድረግ ነው። This can disrupt or eliminate important genes which can lead to the uncontrolled growth of and proliferation of cells characteristic of leukemia. 68 which theory of the origin of life states that life has no beginning or ending? A. Cosmos theory. B. Special creationism. C. Inversion. D. Deletion. እነዚህ ሁለቱ አይገናኙም፣ በስተት ይመስለኛል ይገቡ እና ኮስሞዛን ቲዮሪ ነው ላይፍ ኤንዲንግ እና ቢጊኒንግ የለውም ብለው የሚያስቡት እና the theory of the origin of life that states that life has no beginning or ending is cosmos theory. This theory proposes that life is not limited to Earth and instead exists throughout the universe. ኮስሞ ላይ ወይም ዩኒቨርስ ላይ ላይፍ ኤግዚስት ካረገ በኋላ ነው ወደ መሬቱ ላይ መጣው ብለው ነው የሚያስቡት። ላይፍ መጀመሪያ መሬት ላይ እንደተፈጠረም አያስቡ፣ ጀስት ዩኒቨርስ ላይ ወይም ኮስሞ ላይ እንደተፈጠረ ነው አድርገው የሚያስቡ። ከዛ ወደ ምድራችን በሜትሮይዶች ወይም ደግሞ በኮሜቶች እንደመጡ እነዛ ላይፎች ብለው ነው የሚያስቡት እነዚህ ኮስሞዛን
ስቴት የሚያደርገው ማለት ነው። According to this theory, life originated in the cosmos and has been continuously evolving and spreading ever since. ልክ ከዚህ ፒክቸሩ ላይ ለመግለጽ እንደተሞከረው ላይፍ ሲፈጠር ነው የሚታየው። ጀስት ዩኒቨርስ ላይ እንዲህ እንደተፈጠረ ነው አድርገው የሚያስቡት። This image shows a representation of cosmos-one theory with life originating in cosmos and spreading to different planets and celestial bodies. The theory suggests that life forms may have arrived on Earth through comets or meteoroids, and that they may continue to exist elsewhere in the universe. እና ከምድር ውጭም ላይፍ እንዳለ አድርገው ነው እነዚህ ቲዮሪ ኮስሞስ-ዋን ቲዮሪ ስቴት የሚያደርጉት። 69 Which one of the following is paleontological evidence of evolution? A. The presence of homologous structure in living organisms. B. Traces of organisms from the remote past. C. Similarities in the DNA-based sequence of different organisms. D. Similarities in the development of embryos in different organisms. እና እነዚህ ምንድነው የሚያደርጉት? የፓስት ኦርጋኒዝሞችን ትሬስ ማድረግ ነው ስራቸው። ፔሊዮንቶሎጂስቶች የሚባሉት ማለት ነው። ሶሪ ፎር ዘ ኒውስ። እና paleontology is the study of fossils which are preserved remains or imprint of organisms that lived in the past. Fossils provide direct evidence of the existence of past organisms and can be used to track change in the form of diversity of life over time. ያ ፎሲል የምንለው ቅሪት ነው። አኒማሎች ከሞቱ በኋላ የሚቀር ፓርት ነው እና በዛ ዲፔንድ ሆነው ኤግዚስተንስ ኦፍ ፓስት ኦርጋኒዝሞችን ማወቅ ይችላሉ። እንደ ኤቪደንስ መጠቀም ይችላሉ ፎሲሎችን እና ፕላስ ደግሞ ምን አይነት ቼንጅ አመጡ ያኔ የነበረው ፎሲል እና አሁን ሪሰንት ላይ ያለውን ፎሲል ካዩ በኋላ ምን አይነት ለውጥ እንዳለ ጀስት ፔሊዮንቶሎጂስቶች ኤቪደንስ ያገኛሉ ማለት ነው። 7 This item is based on the diagram of chloroplast given above in the above diagram of the chloroplast. What are the sites of the light dependent and light independent reactions of photosynthesis respectively? Light dependent እና light independent reaction ሳይቶችን ነው የጠየቀው እና አይቶቹ ናቸው 3 እና 4 አይደለ? ታይላኮይድ እና ስትሮማ ያለበት 3 እና 8 ይሄና ይሄ እና እዚህ ጋር ሙሉ ፓርቶቹን ማየት ትችላላችሁ። ታይላኮይድ የምንለው ላይት ዲፔንደንት ሪያክሽን የሚካሄድበት ነው። ስትሮማ ደግሞ ላይት ኢንዲፔንደንት ሪያክሽን የሚካሄድበት ነው እና ሌሎችንም ማየት ትችላላችሁ። A color 71 A color blind daughter can be born when the A mother is color blind and the father is normal. B father is color blind and the mother is normal. C mother is carrier and the father is color blind. D father is normal and mother is carrier. color blind የሆነች ዳውተር የምትወለድበት ቻንስ ያለው የትኛው ላይ ነው? ሲ ላይ ባለው ነው የሚለው። The correct answer is mother is a carrier and the father is
color blind. Color blindness is a sex-linked recessive genetic disorder, meaning that the gene for color blindness is located on the X chromosome. የከለር ብላይንድነስ gene located የሚሆነው በኤክስ ክሮሞሶም ነው። women have 2 X chromosomes while men have 1 X chromosome and 1 Y chromosome. ሴቶች 2 ኤክስ ክሮሞሶም ነው ያላቸው፣ ወንድ ደግሞ ኤክስ እና ዋይ ክሮሞሶም። this means that a woman can be a carrier of the color blindness gene without actually being a color blind herself. እና ሴቶች ሞር ከለር ብላይንድ የመሆን ቴንደንሲ ያላቸው ከወንዶች ይልቅ፣ ምክንያቱም 2 ኤክስ ክሮሞሶም ስለሚይዙ ማለት ነው። ኤክስ ክሮሞሶም ስለሆነ ያላቸው፣ ወንዶች ግን 1 ኤክስ 1 ዋይ ክሮሞሶም ስላለ እና ደግሞ ከለር ብላይንድነስን ኬሪ የሚያደርገው ጂን ኤክስ ክሮሞሶም ነው ብለናል ላይ። ስለዚህ ሞር ሴቶች ናቸው እንደዚህ አይነት ነገር ሊገጥማቸው የሚችለው። 72 a farmer cut off several roots of a system near to the birth of a plant. He removed some of the leaves and dipped the cut in some hormones rooting powder and planted the cuttings in a compass. He kept the cuttings well watered and within a few weeks they developed their own root system and become new independent plant. Which one of the following is correct about this experiment? The new plants are most probably A. phenotypically and genotypically different from the plant and the parent plant and from each other. B. genetically and phenotypically identical to the parent plant and to each other. C. genotypically identical but phenotypically different from the parent. D. phenotypically credential but genetically different from each other. Na B ላይ ያለው ነው መልሱ። The new plants are most probably genetically and phenotypically identical to the parent plant and to each other. This is because the farmer took cuttings from the parent plant, which means that the new plant are clones of the parent plant. እና ከፓረንት ፕላንቱ ቆርጦ ነው እዚህ ጋር እንደምታዩት ቆርጦ ነው የተከላቸው። ስለዚህ ተመሳሳይነት ይኖራቸዋል ክሎኖቹ። Clones are organisms that are genetically identical to their parent and they will therefore have the same phenotype or appearance as the parent. ስለዚህ እንዲቆርጣችሁ አሁን ይሄኛው ፓረንት ቢሆን ቆርጣችሁ ብትተክሉ ጀስት ተመሳሳይ ክሎን ነው የምታገኙት። This image shows several cuttings of plant, which are a small piece of the plant that have been cut off and then planted in a new location. If the cuttings are successful, they will grow into new plants that are genetically identical to the parent plant. 73 During the DNA replication, DNA helicase transports nucleotides that are used to build the new DNA. B. The base sequence in the new DNA will be slightly changed from the parent DNA. C. DNA polymerase assembles new nucleotides into a new strand. D. The parent DNA will become different from the daughter DNA. Now, መልሳችን C ላይ ያለው ነው። During DNA replication, DNA polymerase is an enzyme that is responsible for assembling new nucleotides into a new strand of DNA. DNA replicate ሲያደርግ
ራሱን ሪፕሊኬት ማለት መደጋገም ነው፣ ጀስት መባዛት እንደማለት ነው። እንደዛ ያ ፕሮሰስ ሲካሄድ ሄሊኬዝ አለ። ሄሊኬዝ ይከፍተዋል። መጀመሪያ ዲኤንኤ እንዲህ አይነት ነበረ፣ የሆነ ኮምፕሌክስ ስትራክቸር ክሮስ ኢቻዘር ያደረጉትን ታያላችሁ እና እሱን ይፈተዋል ሄሊኬዝ። እንደምታዩት ወደዚህ ነው ዳይሬክሽኑ፣ እየፈታ ነው የሚሄደው። ከዛ በኋላ ዲኤንኤ ፖሊመሬዝ የሚባለው ኢንዛይም ደግሞ ይሄ ቀዩ ነው፣ ቀዩን ነው እንትን እያደረገ ያለው። ሌላ ስትራንድ ኒው ስትራንድ ኦፍ ዲኤንኤ አድ እያደረገ ይሄዳል ማለት ነው። ሄሊኬዝ በከፈተ ሰዓት ይሄ ዲኤንኤ ፖሊመሬዝ እየዘጋው ጀስት ዱፕሊኬት እያደረጋቸው ይሄዳል ማለት ነው። ዛት ሚንስ ደግሞ ሄሊኬዙ በከፈተው ሰዓት አንዳንድ ብቻ ነው የሚቀረው አይደለ? ይሄና ይሄ ብቻ ነው የሚቀረው። ስለዚህ ዲኤንኤ ፖሊመሬዝ ሙሉ ያደርገዋል ማለት ነው። ሌላ ስትራንድ ይጨምርና ልክ እንደዚህኛው ያደርገዋል። ስለዚህ በዚህም አንድ አገኘን። ስለዚህ ሪፕሊኬት አደረጉ ማለት ነው። ላይክ እንደዚህ አይነት ሁለት አገኘን ማለት ነው። with 4 different bases to work with, there are 64 possible triplet codes, but only 20 amino acids are used to make all the different proteins. This is because the DNA code is A. degenerate code, B. non-overlapping code, C. semi-conservative code, D. universal code. ስለዚህ 64 የተለያየ ኮዶች አሉን፣ ፖሲቢሊቲዎች አሉን። ግን 20 አሚኖ አሲድ ብቻ ነው ፕሮቲንን ሜክ ለማድረግ የሚጠቅመው። ስለዚህ ምን አይነት ኬዝ ቢኖር ነው 64 ፖሲብል እንትን የሚኖረን? ዲጀነሬት ኮድ ወይም ደግሞ ሪደንደንሲ ካለ ነው ማለት ነው። እና እዚህ ጋር ዲጀነሬት ኮድ ኢዝ ኤ ኮድ ኢን which multiple codons can specify the same amino acid. that means ድግግሞሽ ካለ ተደጋጋሚ የሚሆን ከሆነ ነው ከ20 አሚኖ አሲዶች ወደ 64 ፖሲብል ኮዶችን የምናገኘው። There are 4 different nucleotides that can be used to form codons. እነዚህ ናቸው። ይሄኛው ይቀያየራል በአርኤንኤ እና በዲኤንኤ ጊዜ፣ ቲያሚን ይሆናል በዲኤንኤ ጊዜ እና ላይክ እዚህ ላይ እንደምታዩት ነው። ለምሳሌ አንዱን ፕሮቲን ራሱ አሚኖ አሲድ ለመስራት ፎር ኤግዛምፕል አሚኖ አሲድ አላናይን የሚባለውን ለመስራት is encoded by 6 different codons. that means በዚህ በ6 ኮዶኖች ኢንኮድድ ሆኗል። that means ሪደንደንሲ ያለ ድግግሞሽ ያለ ያኔ 64 ፖሲብል ኮዶኖችን ልናገኝ እንችላለን። 75 if mRNA brings the code UGA into the ribosome, A translation ceases and protein synthesis terminates. B tRNA will bring the amino acid methionine. C ribosome will initiate protein synthesis. D tRNA will bring UGA anticodon. እና ኤ ላይ ያለው ነው ጀስት እዚህኛው ላይ ማየት ትችላላችሁ። UGA ነው የሚለው ፈርስት ሌተር ዩ፣ ከዛ በኋላ ሰከንድ ሌተር ጂ፣ ሰርድ ሌተር ኤ። እዚህ ጋር ስቶፕ የሚል ነገር እናያለን። እዚህና እዚህ ጀስት ተርሚኔት ነው የሚያደርገው፣ ሲዝ ነው የሚያደርገው። ትራንስሌሽን ሲዝስ ኤንድ ፕሮቲን ሲንተሳይዝ ተርሚኔት። ኤክስፕላኔሽኑን ማየት ትችላላችሁ። 76 breakdown of the thick spongy wall of the uterus at the end of the menstrual cycle is associated with the A formation of corpus, B maturation of follicle, C decrease in progesterone and estrogen concentration, D increase in estrogen and progesterone concentration.
እና ሲ ላይ ያለው ነው የሚሆነው ዲክሪዝ ኢን ፕሮጀስትሮን ኤንድ ኤስትሮጅን ሶ እና ኢምፕላንቴሽን ኦከር ማያደርግ ከሆነ ኢንዶሜትሪየም የሚባለው ሼድ ያደርጋል ዱሪንግ ሜንስትሬሽን። ፒክቸሩን ማየት ትችላላችሁ። እዚህ ጋር በከለር ያስቀመጠውን ደግሞ ተመልከቱት። 77 The first incubation period of HIV is characterized by duration of 20 years before all the symptoms appear in well-nourished people. B 2 weeks to produce enough antibodies. C 3 to 12 weeks when mild symptoms are manifested. D 2 to 3 years for the progress of infection 2 years. እና ከ3 እስከ 12 ዊክ ነው ሚልድ ሲምፕተም የሚታየው ፈርስት ኢንኩቤሽን ላይ ኢንኩቤሽኑ HIV ላይ ማለት ነው። When mild symptoms are manifested is the most accurate description of the first incubation period of HIV. This period is also known as the acute retroviral syndrome or ARS. During ARS, people may experience a range of mild symptoms. Severe ያልሆነ mild የሆነ ሲምፕተሞችን ኤክስፒሪየንስ ያደርጋሉ including fever, fatigue, headache, rash, sore throat, and swollen lymph nodes. These symptoms are usually resolved on their own within a few weeks, even without treatment. 78 Which one of the following is a behavioral method of temperature regulation in homeotherms? A. Pyoerection. B. leaking. C. Estivation. D. vasodilation. Na pyoerection ነው የሚሆነው። Pyoerection is a behavioral method of temperature regulation in homeotherms that involves the contraction of muscle at the base of hair follicles, causing the hairs to stand on the end. እና pyoerection የምንለው ጀስት የብርድ ስሜት ሲሰማችሁ ሰውነታችሁ ውስጥ ኮንትራክሽን ይኖራል። ሂት እንዳይወጣ ወይም ደግሞ ቀዝቃዛ አየር ወደ ውስጣችሁ እንዳይገባ ኮንትራክሽን ይኖራል። ያ ኮንትራክሽን ደግሞ ሄሮችን እንዲቆሙ ቀጥ እንዲሉ ያደርጋሉ ማለት ሰውነታችሁ ላይ። 79 What will happen if the water content of the blood is too high? A. The second coiled tubule of the kidney becomes more permeable. B. Antidiuretic hormone secretion decrease. C. Osmoreceptors stimulate pituitary gland to release ADH. D. The kidney reabsorbs more water back into the blood. እና እዚህኛው ነው ADH ወይም አንቲ ዲዩሬቲክ ሆርሞን ሴክሬሽን ዲክሪዝ ያደርጋል። ADH ምንድነው የሚያደርገው? ሬጉሌት ያደርጋል ዋተር ኮንተንት ብለድ ውስጥ ያለውን ዋተር ኮንተንት ሬጉሌት ማድረግ ነው ስራው። የADH ዋናው ስራው። ADH is produced by hypothalamus and stored in the posterior pituitary gland. When the blood volume or blood pressure decrease, the hypothalamus release ADH, which signals the kidneys to reabsorb more water from the urine back into the bloodstream. Samania, the movement of water from roots up to top leaves of all trees is carried out by A. Loss of water by transpiration and its replacement by osmosis. B. Active transport in the roots and osmosis in the leaves. C. The low cohesive and adhesive force of water in the xylem.
ዲ active transport in both the roots and leaves እና loss of water by transpiration and its replacement by osmosis የሚለው ትክክለኛ መልስ ይሆናል። እና እዚህ ጋር ማየት ትችላላችሁ ኦስሞሲስ ምን እንደሆነ ኤክስፕላኔሽኑ ካያችሁት በኋላ ዲያግራሙ ምንድነው የሚያሳየን? ኦስሞሲስ ማለት ከሃይ ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ዋተር ቱ ሎወር ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ዋተር ትራንስፖርት ያደርጋል ማለት ነው። ውሃ ከትልቅ ኮንሰንትሬሽን ወደ ትንሽ እና እዚህ ጋር እንደምታዩት ሶይል ላይ ሃይ ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ዋተር አለ ከሩት ይልቅ ማለት ነው። ስለዚህ ከሶይሉ ውሃ ወደ ሩቱ የሚሄደው በኦስሞሲስ ነው። ከዛ ወደ ሊፍ ይሄዳል ማለት ነው። ከዛ ወደ ሊፍ ይሄድና በትራንስፓይሬሽን ምክንያት ወይም በትነት ምክንያት ኤችቶ ሲወጣ ታያላችሁ ከሊፉ ያንን ውሃ ይተካል ማለት ነው። ከሶይል ውስጥ ወጥቶ የኛውን ይተካዋል። ስለዚህ መልሳችን ኤ ላይ ያለው የመጀመሪያው መልስ ትክክል ይሆናል። ሰማንያን from the following options which one contains the steps of writing a scientific report in the correct order? A. Title, prediction, hypothesis, procedure, evaluation, conclusion, results, acknowledgement እና ሌሎችንም ማየት ትችላላችሁ። ቢ ላይ ታይትል፣ ሃይፖቴሲስ፣ ፕሬዲክሽን እያለ ይቀጥላል። ስለዚህ ትክክለኛው መልስ ቢ ላይ ያለው ነው። ታይትል፣ ከዛ ሃይፖቴሲስ፣ ከዛ ፕሬዲክሽን፣ ከዛ ፕሮሲጀር፣ ሪዛልትስ፣ ኮንክሉዥን፣ ኢቫሉዌሽን፣ ፋይናሊ አክኖሌጅመንት። This order follows the logical progression of a scientific investigation, starting with formulation of a question or hypothesis, followed by the prediction of outcome, the design and execution of an experiment or procedure, the collection and analysis of results, the formulation of a conclusion based on the results, the evaluation of the experiments, limitations and strengths, finally acknowledgement of those who contribute to the research. 82 What type of force is responsible if a stool solution is placed in a centrifuge, spins the tube at high speed and the solid particles are forced to settle down at the bottom? A. Cohesive force, B. Adhesive force, C. Centripetal force, D. Gravitational force እና centripetal force ነው ሴትል እንዲያደርግ ሶሊድ ፓርቲክሉ ሴትል እንዲያደርግ ሪስፖንሲብል የሆነው ፎርስ centripetal force ነው። Centripetal force is the force that acts on an object moving in a circular path, pulling it inward toward the center of the circle. centripetal forceን ፊዚክስ ላይ ሞር ታውቁታላችሁ። ምንድነው የሚያደርገው? ሞሽን ላይ ያለው ኦብጀክትን ሰርኩላር ሞሽን ላይ ያለው ኦብጀክትን ወደ ሴንተር ወደ ሰርክሉ ሴንተር የሚጎትት ፎርስ ነው centripetal force የሚባለው። when a stool solution is placed in a centrifuge and spins at high speed, the centrifuge applies a centripetal force to the solution. This force causes the solid particle in the solution to settle down at the bottom of the tube. እና ሴትል እንዲያደርግ ያደርጋል። ይሄ centripetal force። ሰማንያ ሶስት 10% of attendants of a wedding ceremony were sick just after having lunch at the ceremony. What should do first to prove scientifically that the sickness was actually linked to the food eaten at the ceremony? She should A. give drugs to the sick individuals,
before they contaminate others. B. Take food sample to a laboratory and analyze the presence of toxins. C. Ask yourself why 10% of the attendants were sick. D. Take a stool sample of the sick individual and analyze the presence of toxins. ስለዚህ ምንድነው የሚለን ሴርሞኒ ላይ ያሉ 10 አቴንዳንትስ ወይም 10 እድምተኞች አፍተር ሃቪንግ ላንች ምሳ ከበሉ በኋላ ሲክ እንደሆኑ እናያለን። እና ይሄን ፕሩቭ ለማድረግ ሳይንቲፊካሊ ምን ማድረግ አለባት? ይሄ ሲክነስ ከበሉት ምግብ ጋር ሊንክድ የሆነ እንደሆነ ለማወቅ ምን ማድረግ አለባት ነው የሚለው። መልሱ ቢ ላይ ያለው ነው። the correct answer is take food sample to a laboratory and analyze the presence of toxins የሚለው ነው። ምክንያቱም ሲክነሱ ከበሉት ምግብ ጋር ሊንክድ የሆነ እንደሆነ ለማወቅ የግድ ምግቡን ቴስት ማድረግ አለባት። this is the first and most important step in investigating whether the sickness was actually linked to the food eaten at the ceremony. By analyzing the food for toxins, we can rule out other possible causes of the sickness, such as a virus or bacteria. Samanerat, which one of the following importance of water is directly related with its ideal viscosity? A. Transport medium. B. Habitat for aquatic animals. C. Reactant in photosynthesis. D. Reaction medium. ና ኤ ላይ ነው ያለው መልሱ ትራንስፖርት ሚዲየም እንደሆነ እናያለን። ቪስኮሲቲ ማለት ጀስት የውሃን ቅጥነት ነው የሚያሳየው። the correct answer is transport medium. Water ideal viscosity plays a crucial role in its ability to act as transport medium for various substances in living organisms. እና ውሃ እንደ ትራንስፖርት ሚዲየምነት ያገለግላል በብዙ ኦርጋኒዝሞች ውስጥ። the low viscosity of water allows it to flow easily through the intricate networks of vessels and cells within plants and animals, facilitating the movement of nutrients, oxygen, waste products, and other essential molecules. እና የውሃ ቪስኮሲቲ ለዚህ ይጠቅማል። ሎው ቪስኮሲቲ ስላለው ዛት ሚንስ ጀስት ለትራንስፖርት ለማድረግ ኢዚሊ ፍሎ እንዲያደርግ ይጠቅመዋል። ጀስት በጣም ቪስኮስ ስለሆነ ሎው ቪስኮሲቲ ስላለው ኢዚሊ ፍሎ እንዲያደርግ ይጠቅመዋል ማለት ነው። which property of water 85 which property of water prevents ponds from drying during the long dry season? A. High viscosity property. B. Latent heat to vaporization. C. Transparentability. D. Surface tension. እና ዋተር ድራይ እንዳያደርግ የሚጠቅመው የትኛው ነው? ሌተንት ሂት ቱ ቫፖራይዜሽን የሚለው ነው። The answer is latent heat vaporization. The latent heat vaporization is the energy required to vaporize a liquid. ሊኩዊድን ቫፖራይዝ ወይም እንዲተን ለማድረግ የሚያስፈልገው ኢነርጂ ነው ሌተንት ሂት ቫፖራይዜሽን ኦፍ ቫፖራይዜሽን የሚባለው። Water has a very high latent heat of vaporization, which means that it takes a lot of energy to turn water into vapor. Water በጣም ሃይ የሆነ ሌተንት ሂት ኦፍ ቫፖራይዜሽን አለው። ያ ደግሞ ለምንድን ነው የሚጠቅመው? ወደ ቫፐር ለመቀየር ዋተርን ብዙ ኢነርጂ እንዲያስፈልገው ያደርጋል ማለት ነው። This property of water helps prevent ponds from drying during the long dry season because it takes a lot of energy
for the water to evaporate. 86 ቴብል አለ። እዚህ ቴብል ላይ ቤዝድ ሆናችሁ ነው የምትሰሩት። The following table compares prokaryotes and eukaryotes. In the above table, X, Y, and Z can be respectively stated as linear, present, present, circular, present, present, linear, present, present, circular, present, present. 80s እና 70s እንደምታዩት ነው። ኤክስፕላኔሽኑን ነው። Prokaryotes have a circular DNA, while eukaryotes have linear DNA. ስለዚህ ፕሮካሪዮቶች ሰርኩላር ዲኤንኤ ነው ያላቸው። ኤክስ ቦታ ላይ ሰርኩላር የሚለው ይሆናል። ዩካሪዮቶች ደግሞ ሊነር ዲኤንኤ ይኖራቸዋል ማለት ነው። ዩካሪዮትስ also have mitochondria and 80s ribosomes, while prokaryotes only have 70s ribosomes. Prokaryotic DNA is a single circular chromosome that is located in a region of the cell called nucleoid. A eukaryotic DNA is located in the nucleus of the cell and is organized into multiple chromosomes. 87 which one of the following is not the function of the plasma membrane in a eukaryotic cell? A. Isolating the cell from external environment. B. Transferring chemical energy from carbohydrates to ATP. C. Responding to external signals. D. Exchanging materials and information. Now, not function of plasma membrane in eukaryotic cell የሚለው incorrect answer ወይም not የሆነው የትኛው ነው? Transferring chemical energy from carbohydrates to ATP የሚለው ይሆናል። እና ምክንያቱ ምንድነው? This process known as cellular respiration occurs in the mitochondria. ማይቶኮንድሪያ ላይ ነው ይሄ ፕሮሰስ ኤቲፒ ክሬት የሚደረግበት ፕሮሰስ የሚካሄደው ወይም ሴሉላር ሪስፓይሬሽን የሚካሄደው ማይቶኮንድሪያ ላይ ነው። ሴል ፕላዝማ ሜምብሬን ላይ አይደለም። The plasma membrane is responsible for isolating the cell from external environment. ሴልን ከኤክስተርናል ኢንቫይሮንመንት ለመለየት አይዞሌት ለማድረግ ሰፓሬት ለማድረግ የሚጠቅም ነው ፕላዝማ ሜምብሬን። ትራንስፈሪንግ ማቴሪያሎችን ትራንስፈር ለማድረግ ኤንድ ኢንፎርሜሽን ኤንድ ሪስፖንዲንግ ቱ ኤክስተርናል ኢንቫይሮንመንት። የቀሩት ሶስቱ ትክክል ናቸው ማለት ነው ምርጫ ላይ ያሉት። እና እዚህ ጋር ማይቶኮንድሪያ አለ። ጀስት ፓወር ሃውስ አይደለም የሚባለው ኤቲፒን ፕሮዲውስ ለማድረግ የሚጠቅመው ነው። ሳይቶፕላዝም አለ እንደምታዩት፣ ሌሎችንም ማየት ትችላላችሁ። 88 which one of the following is correct with respect to the structural component of plasma membrane? A. Integral proteins are found inserted in the lipid bilayers. B. Peripheral proteins are located outside of the lipid bilayer. C. Channel proteins cover the outer layer of the lipid bilayer. D. Glycoproteins are found on the cytoplasmic side of the cell membrane. Na A ላይ ያለው ነው የሚሆነው just integral proteins are embedded within the phospholipid bilayers of the plasma membrane, spanning the entire membrane thickness. They play crucial role in various cellular functions, such as transporting molecules across membrane, acting as enzymes, and serving as receptors for signaling molecules. Na picture ላይ እንደምታዩት
ኢንተግራል ፕሮቲን የሚባሉት እነዚህ ናቸው። በሊፒድ ውስጥ ኢንሰርትድ ሆነው የሚገኙ ናቸው እንደምታዩት እና ጥቅማቸውን እዚህ ፋንክሽናቸው እዚህ እንደተዘረዘረ ነው። ስለዚህ ፎስፎሊፒድ ባይላየር ውስጥ ኢንሰርትድ ሆነው የሚገኙ ናቸው ማለት ነው ኢንተግራል ፕሮቲን የምንላቸው። 89 suppose 3 potato cylinders were kept in 25%, 15% and 5% sucrose solution respectively, and a fourth cylinder was placed in distilled water. Which of the cylinder will be more flaccid? The cylinder in A 5% solution, B 15% solution, C distilled water, D 25% solution. Not 25% solution ላይ የሚገኘው ነው more flaccid የሚሆነው። The 25% sucrose solution has the high solute concentration among the given solutions. ከተሰጠ መሃል ያው ከፍተኛው ሶሊድ ኮንሰንትሬሽን ያለው 25% sucrose solution የሚለው ነው። This significant concentration difference creates a strong water potential gradient, causing a rapid loss of water from the cylinder into the solution. እና osmotic pressure አለ። osmotic pressure ማለት high concentration of water to low concentration of water ውሃ ፍሎ ያደርጋል እና 25% of solute ማለት low concentration of water ስላለው ከሲሊንደሩ ወደ low concentration of water ፍሎ ያደርጋል ውሃው ማለት ነው። ስለዚህ the cylinder will shrink considerably and become most flaccid። እና እዚህ ጋር እንደምታዩት ኢኒሻሊ እንዲህ ነበረ። ከዛ ፋይናል ስቴት ላይ ሲሆን ጀስት ኦስሞቲክ ፕሬሸር ስላለው ወደዚህ ያልፋል ውሃው በኦስሞሲስ ማለት ነው። እና ያኔ ሲሊንደሩ ሞር ሽሪንክ ያደርጋል። ስለዚህ ሞስት ፍላሲድ የሚሆነው ይሄኛው 25% sucrose solution ያለው ነው። ዘጠና ቤዝድ ኦን ቴብል ነው የምሰሩት። Consider the following table which shows a result of experiment where red blood cells were placed in 3 different X, Y and Z. The 3 different solutions in which the blood cells were placed in order of X, Y, Z were isotonic, hypertonic, hypertonic, hypotonic, hypotonic, isotonic, hypertonic, hypotonic, hypertonic, isotonic, hypertonic, hypotonic, isotonic። ስለዚህ የቱ ይሆናል? ሽሪንክ ያደርጋል፣ ብረስት ያደርጋል፣ በርስት ያደርጋል እና ኖ ቼንጅ አይዞቶኒክ ላይ ነው። በርስት የሚያደርገው ወይም ስዌል የሚያደርገው የትኛው ላይ ነው? ሃይፖቶኒክ ላይ ነው። ሽሪንክ የሚያደርገው ደግሞ ሃይፐርቶኒክ ወይም ሌስ አማውንት ኦፍ ዋተር ሲኖር ነው። አርቢሲ ወይም ሬድ ብለድ ሴል አር ሃይሊ susceptible to change in the tonicity of their surrounding environment. When placed in different solutions, red blood cells undergo various changes in shape and volume due to the movement of water across their semi-permeable membranes. እና እዚህ ጋር ኤክስፕላኔሽኑን ማየት ትችላላችሁ ለራሳችሁ። ቴብሉ ላይ እንደምታዩት ኖ ቼንጅ ነው የመጀመሪያው ኢን ሼፕ ኦር ቮሊዩም። ሃይፐርቶኒክ ደግሞ ሽሪንክ ወይም ቢካም ክሪኔትድ ይሆናል። ሃይፖቶኒክ ደግሞ ስዌል ኤንድ ቢካም ተርጂድ ይሆናል።
91 a more comprehensive definition of biodiversity can be given as the richness ecological and given as a no I think richness ecological and genetic variability of species. B number of individuals of species in a given area. C diversity of plants and animals in a given area. D number of individuals of a given animal species. So A ላይ ያለው the most comprehensive definition of biodiversity is the richness ecological and genetic variability of species የሚለው ትክክለኛ ነው። This definition encompasses the various aspects of biodiversity including the number of different species ወይም species richness, the number of different species or species richness, the variety of habitats and ecosystems, ይህ ደግሞ ecological diversity ነው, and genetic variation within a species, that means genetic diversity። እና እዚህ ጋር እንደምታዩት የተለያየ አይነት አኒማል ስፔሽስ አሉ። ስፔሽስ ሪችነስ የሚለውን ለማሳየት ነው። እና ኢኮሎጂካል ዳይቨርሲቲ ደግሞ በተለያየ ሃቢታት ውስጥ ቫሪቲ ኦፍ ሃቢታት ይኖራል እና አኒማሎች የሚኖሩበት ማለት ነው። ጄኔቲክ ቫሪዬሽን የሚባለው ደግሞ ለምሳሌ ቢራቢሮ ሆኖ የተለያየ ከለር ያላቸው አሉ እና ተመሳሳይ ስፔሽስ ሆኖ ማለት ነው። ስለዚህ ጄኔቲክ ቫሪዬሽን ይኖራል። ይሄ ሁሉ ባዮዳይቨርሲቲ ነው የሚያሳየው። ዘጠና ሁለት at which stage of the population growth curve is the rate of natality and the rate of mortality are expected to be equal? A lag phase, decline phase, log phase, stationary phase። እኩል የሚሆኑት ስቴሽነሪ ላይ ነው። lag phase ኢኒሻል ፌዝ ነው of population characterized by slow growth ነው ያለው። It is often attributed to factors such as low reproductive rates, environmental limitations, and competition for resource. Log phase ደግሞ this is the phase of rapid population growth. population ቶሎ የሚያድግበት ደግሞ log phase ላይ ነው። It is characterized by high natality rate and low mortality rate. ብዙ የሚወለዱበትና ትንሽ የሚሞቱበት ቁጥር ያለበት ነው። Stationary ደግሞ this is the phase of stable population size. stable ነው, that means natality እና mortality እኩል ነው። It is characterized by natality rate is equal to mortality rate. Population size remains relatively constant. Decline ደግሞ ያው ሰሙ እንደሚነግረው it is characterized by natality rate is lower than mortality rate. population size ደግሞ ዲክሪዝ ያደርጋል በዚህኛው ስቴጅ። እና ግራፉን እንደምታዩት ነው። ላግ ላይ ቀስ እያለ ያድግና ሎግ ፌዝ ሲደርስ ወዲያው ይፈጥናል። ከዛ ስቴሽነሪ ሲደርስ ኮንስታንት ይሆናል። ከዛ ዲክላይን እያደረገ ይመጣል። ዘጠና ሶስት Identify the correct statement about intra-specific competition. It is a competition between individuals with different adaptation. B for all types of requirements, a competition for all types of requirements. C a competition of two species inhabiting the same ecological area. D a competition that leads to local extinction of these species. Now more descriptive or more describe የሚያደርገው for all types of requirements የሚለው ይሆናል። a competition for all types of requirements. The correct statement about intra-specific competition is it's a competition between individuals of the same species for all types of requirements.
ተመሳሳይ ስፔሽስ ሆኖ ኢንትራ ስለሆነ ተመሳሳይ ነው። ኢንተር ቢሆን የተለያየ ስፔሽስ 2 or more different types of species ኮምፒት ሲያደርጉ ኢንተር ነው የሚባለው። ኢንትራ ሲሆን ደግሞ ኢንትራ ስፔሲፊክ፣ ኮምፒቲሽን ሲሆን ተመሳሳይ ስፔሽስ ሆኖ ለምሳሌ አንበሳ ከአንበሳ ጋር ሊጣላ ይችላል ለዶሚናንስ ማለት ነው። እና ያ ኢንትራ ነው የሚባለው ተመሳሳይ ስፔሽስ ሆኖ ኮምፒት ሲያደርጉ። ኢንትራ ስፔሲፊክ ኮምፒቲሽን occurs when individuals of the same species compete for limited resources such as food, mate, or territory. This competition can lead to variety of outcomes, including decreased growth rates, reduced reproductive success, and even death. እና ፒክቸሩ ላይ እንደምታዩት ሁለት ሜል አንበሶች ሲጣሉ ነው የምታዩት። ይሄ ሜቢ ፎር ዶሚናንስ ሊሆን ይችላል እና ዴዝ ሊያስከትሉላ ይችላል ነው የሚለን። 94 why Drosophila melanogaster are considered ideal for genetic experiments? Because they A contain chromosomes with several genes, B have the highest number of chromosomes, C breed and keep in large numbers easily, D complete their life cycle within 1 month. እና ዲ ላይ ያለው ትክክል ይሆናል። ከአንድ መንዝ within 1 month ማለት በአንድ መንዝ ውስጥ እንደማለት ነው። ስለዚህ የዝንብ ታይፕ ነው። just commonly known as fruit fly is considered an ideal organism for genetic experiment for several reasons. Firstly, this fly has a short life cycle of about 10 to 14 days, ከ10 እስከ 14 ቀን ነው የሚኖረው, which allows for the study of genetic traits in many generations in a short span of time. Secondly, the fly exhibits great variability in inherited characteristics, making it an excellent model organism for studying genetics. Thirdly, only has 4 pairs of chromosomes compared to 23 pairs in human, making it easier to map genes. ይህን ነው የሚመስለው። የፍሩት ፍላይ ነው። 95 which one of the following statements best describes the mechanisms by which meiosis brings about variation? Variation in meiosis is because of independent assortment and crossing over, frequent spontaneous mutation, variations in content of cytoplasm between the cells, reduction division that leads to haploid cell formation. The correct answer is independent assortment and crossing over. Meiosis is a type of cell division that produces haploid cells, which have half the number of chromosomes as diploid cells. This process is crucial for sexual reproduction as it ensures that each gamete or egg or sperm cell has a unique combination of genes. Variation in meiosis is primarily due to 2 mechanisms, independent assortment እና crossing over ነው። እና እንዴት ነው during meiosis 1 ሆሞሎጎስ ክሮሞሶም የሚባለው ራንደምሊ ነው ላይን አፕ የሚያደርገው ሜታፌዝ ፕሌት ላይ ማለት ነው። ይሄ ደግሞ ምን ይፈጥራል? this randomness leads to different combination of homologous chromosomes in the daughter cell. የተለያየ ኮምቢኔሽን እንዲኖር ያደርጋል ማለት በዳውተር ሴል ወይም ዲቫይድ በሚሆነው ሴል ውስጥ። ሁለተኛው ደግሞ ክሮሲንግ ኦቨር ነው።
በዚህኛው ደግሞ ሆሞሎጎስ ክሮሞሶሞች ዲኤንኤ ሴግመንቶችን ኤክስቼንጅ ያደርጋሉ። This process is known as crossing over, creates new combination of genes on the paired chromosome. እና ይሄኛውን ማየት ትችላላችሁ። 96 In the tropical regions where there is higher temperature, which of the following is most likely to take place in the C3 plants? Rubisco binds with A. CO2 to produce glucose in water, B. O2 to produce GP and phosphoglycolate, C. GP to produce lipid, D. H2O to produce TP. እና መልሱ ቢ ላይ ያለው ነው የሚሆነው። O2 to produce GP and phosphoglycolate. In tropical regions where there is higher temperature, Rubisco in C3 plants is most likely to bind with O2 to produce GP and phosphoglycolate. This is because Rubisco has a higher affinity for O2 than for CO2 at high temperature. እና ቴምፕሬቸሩ ሃይ በሚሆንበት ጊዜ ፕላንቶች አብዞርብ ማድረግ አይችሉም። ካርቦን ዳይኦክሳይድን ከአቶሞስፈሩ ላይ አብዞርብ ማድረግ አይችሉም። ምክንያቱም ዋተር ሎስን ለመቀነስ ብለው ቅጠላቸውን ይደፍኑታል፣ ስቶማታቸው ይዘጋልና ያኔ CO2ን መቀበል አይችሉም እና ኦክሲጅን ነው ውስጣቸው ያለው። ስለዚህ በኦክሲጅን ብቻ ስራ መስራት ይጀምራሉ። As a result, when Rubisco encounters a molecule of O2, it is more likely to bind with it than with CO2. This process is known as photorespiration ነው የሚባለው። ፕሮሰሱ በሲኦ2 ፈንታ በኦ2 መስራት ሲጀምሩ ማለት ነው። And it can significantly reduce the efficiency of photosynthesis in C3 plant. የሲኦ2 ያህል ኢፌክቲቭ ወይም ኤፊሽንት አይደለም በኦ2 ሲሰራ ማለት ነው። እና ፕሮሰሱን እዚህ ጋር ማየት ትችላላችሁ። ፎቶ ሪስፓይሬሽን ነው ይሄኛው፣ ያኛው ኖርማል ከልቪን ሳይክል ነው። ዘጠና ሰባት during the light independent reactions of photosynthesis, A. Glucose is directly produced from GP, B. RUBP reacts with CO to directly form TP. Some of GP is used to regenerate RUBP. GP is reduced to TP by reduced NADP. ትክክለኛው መልስ light independent reaction of photosynthesis is some of the GP is used to regenerate RUBP. RUBPን regenerate ለማድረግ some of GP ወደ ኋላ ይመለሳሉ ማለት ነው፣ ወይም ወደ regeneration ይመለሳሉ። እና እዚህ ጋር እንደምታዩት ጂፒዎች ወደ regeneration phase ይመለሳሉ። that means some of them RUBPን ለመስራት ይመለሳሉ ማለት ነው። ሰርክል ነው፣ ሁሌ ይደጋገማል። እና G3P እና ATP አንድ ላይ RUBPን ለመስራት ይመለሳሉ ወይም ጥቅም ላይ ይውላሉ ማለት ነው። 98 the suitability of the structural arrangement of chloroplast in relation to its function can indicated by the fact that A. all pigments are floating around the solution of the stroma, B. all pigments in the photosystem are linked to electron transport chain, C.
carotenoids are used as a reaction center from which electrons are excited. These are different pigments absorb the same wavelengths of light. Now B ላይ ያለው ነው the statement that all pigments of the photosystem are linked to electron transport chain best indicates the suitability of the structural arrangement of chloroplast in relation to its function. Chloroplasts are organelles in plant cells responsible for photosynthesis. This process, the process of converting light energy into chemical energy. The structural arrangement of chloroplast is essential for the efficient photosynthesis. The thylakoid membranes, which contains photosynthetic pigments, are arranged in stacks called grana. Grana በሚባለው stack ላይ ነው arranged የሆኑ. This arrangement maximizes the surface area of the thylakoid membrane. እና surface area of thylakoid membrane ወይም ፀሐይን ሪሲቭ የሚያደርግ ፒግመንቶች ያሉበት thylakoid membrane surface እንዲሰፋ ያደርገዋል, which increases the amount of light that can be absorbed. The photosynthetic pigments are embedded in thylakoid membranes and are linked to the electron transport chain. ከኤሌክትሮን ትራንስፖርት ቼን ጋር ሊንክድ የሆኑ ናቸው። ላይክ እዚህ ጋር እንደምታዩት ዘጠና ዘጠኝ which one of the following events occurs at the daytime in the CAM photosynthetic pathway? A. CO2 reacts with malate. B. The stomata open to allow CO2. C. CO2 enters into Calvin cycle. D. Oxaloacetate is formed. Na CO2 enters into Calvin cycle የሚለው ትክክል ነው። CAM photosynthetic pathway. In the CAM photosynthetic pathway, stomata are open at the night. በማታ ነው ስቶማታ የሚከፈተው. And carbon dioxide is absorbed at the night to reduce water loss during at the daytime. ቀን ላይ water loss ስላለ ስቶማታው ዝግ ነበረ። ስለዚህ ስቶማታው ክፍት የሚሆነው ማታ ላይ ነው። ያኔ ካርቦን ዳይኦክሳይድን አብሶርብ የሚያደርጉት. During the night, carbon dioxide is fixed into organic acids such as malate ወደሚባል ኦርጋኒክ አሲዶች ፊክስድ ይሆናል ካርቦን ዳይኦክሳይድ, which are stored in the vacuoles of the mesophyll cells. Now, during the day, the stomata are closed to prevent water loss and the organic acids are decarboxylated to release carbon dioxide for use in the Calvin cycle. The carbon dioxide released from the organic acid is then used to produce glucose and other sugars through the Calvin cycle. Therefore, the correct answer is CO2 enters into Calvin cycle. ናዚ ፒክቸሩ ላይ እንደምታዩት ይህ ከዚህኛው በላይ ያለው ዴይ ታይም ነው፣ በታች ያለው ደግሞ ናይት ታይም በጥቁር ያለው ናይት ነው። እና በቀን ጊዜ ላይ ምንድነው CO2 እዚህ ጋር ወደ ካልቪን ሳይክል ሲገባ እናያለን። ስቶማታ ኦፕን የሚያደርገው እዚህ ነው፣ እዚህ ላይ ክሎዝድ ነው። አይቀሩትን ማየት ትችላላችሁ። How many turns of the light independent reaction cycle are required to make one molecule of triose phosphate ወይም TP? A3 B2 C6 D4
እና 1 ሞለኪውል ኦፍ ቲፒ ወይም ትራዮስ ፎስፌትን ለመስራት የሚያስፈልገው 3 ተርን ነው። ተርን ኦፍ ላይት ኢንዲፔንደንት ሪአክሽን In the light independent reactions of photosynthesis, also known as Calvin cycle, 3 turns are required to produce 1 molecule of triphosphate. During the Calvin cycle, carbon dioxide is fixed into organic molecules, which are then used to produce glucose and other sugars. The cycle requires a total of 9 ATP molecules and 6 NADPH molecules to produce 1 molecule of triphosphate. ቲፒን ወይም ደግሞ ትራይፎስፌትን ክሬት ለማድረግ የሚያስፈልገው 9 ATP ሞለኪውል እና 6 ናድ ፒኤች ነው። እነዚህን ደግሞ ቲፒን ክሬት ለማድረግ ከ3 ተርን በኋላ ነው ማግኘት የሚችለው 9 ATP እና 6 ናድ ፒኤች እና ቶታል ኦፍ 3 ተርን በኋላ ማግኘት ይችላል ማለት ነው 1 ቲፒ ሞለኪውል። ስለዚህ ይሄን ይመስላል ባዮሎጂ የ2014 ኢንትራንስ ጥያቄዎችን ነው የሰራነው። ቪዲዮ ከተመቻችሁ ላይክ ማድረግ አትርሱ። ጉድ ላክ